2023 dia prome y 2 di juli riba International Raceway Palo Marga. Dos dia yena di emocion, tempo abou y speed, cu entre otro, Junior Dragster, All In Bracket, Sportsman's Bike, Front Wheel Bracket y wanta duro ora e cuater cilindernan topa e motornan venena di ocho cilinder den e categoria Import versus Domestic. Reserva bo entrada pa unicamente 35 florin mandando bo WhatsApp libremente na 742 7000, 742 7000. Dia prome y dos di juli riba pista di Palo Marga, Aruba Summer Nationals, un presentacion di Hot Wheels Racing Team y Chichi Snack Truck. Ma gana, Instacash ta on! Gana placa facil al instante. Cu Instacash. No warda pa haya sa si pa gana. Cu Instacash. Yega gana premio. Insta. Gana premio al instante. Cu variedad den wega, cash den man lihe. Instacash. Cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di Lotto y Loteria di Aruba. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, tambe sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por wak. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin. Ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasi pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo linga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé wibiá nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal, i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda Minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress. Dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, Pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shownan si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yard of un binti yard completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Genia cu informacion den bo ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Bo data caba trobe? Ay no! P'esei mi ta cu Digicel, semper mi tin data cu Digicel, cu Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin, data sin fin, shete dia ta sende. Su! Sikoy ta pelicula! P'esei mi ta cu Digicel, semper mi tin data cu Digicel, cu Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Ata un salada nobo dushi y healthy A yega Wendy's Cobb salad ah Move bandi beach dal un bon Cobb salad Cu galiña riba grill Cobb salad Cu huevo, tomate, bacon y ceboya Sa y keshi raspa Cobb salad Wendy's different inside and out. Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dòrna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel, mas economico imposibel. Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ey tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Aruba un feliz merdia. Escucha nada aquí. Aha, feliz merdia na comunidad di Aruba. Un bon bini den bo noticiero di Enfoke pa awecha bierna. Nos ta 23 di juni. 23 di juni. Nos ta net den porta di un weekend y tambe nos ta den porta di dia di San Juan cu Deragay. Awe ta un dia ku yen departamento ta selebrá e dia aki, ke men pa nan ta mitad dia nan ta traha, e resto ta bai na selebrashon di Deragai. Un felis merdia pa boso tur. Laga nos gradisí Dios pa un otro dia. Pidi Dios forsa pa resi dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. Si bo ta buskando algu di kome, awel na Orange Plaza nan ta warda bo. Red Fish ta warda bo awor aki. Red Fish ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza y nan tei pa sirbi bo cu un bon pisca, un mochi di jampou of tambe pisca cora, filet di pisca, calco crioyo, bin pasa un rato un croquet di pisca, un sopi di pisca. Red Fish ta habri te cu dies or di anochi. Dos ocho sero, 66 66 ta e number di telefon. Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá y su sandwich tan sabroso den combo style. Wendy's ta habrí restaurant y drive-thru. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Awe nan ta habrí djabièrnè, nan ta warda bo, bo bin come dushi hombo. Saboreá un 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 calco a la parrilla, un steak a la parrilla. Chicken a la parrilla, nasi goreng special, mixed fried rice, dos sero shete ku ta un mixed seafood riba un plate kayente pa bo sinta kome den Kowloon. Tambe binti trinta, un mix di karni den un saus di garlic sabroso. Bo ta pidié ku batata, anto bisa nan dabo un bowl di fried rice pa bo bai kuné pa bo saborié kaminda ku bo ta. Esei ta Kowloon na warda bo sinku ocho dos kuarenta i nuebe sinkuenta yama hasi bo pedido awor aki na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant awe djabièrnè ta ya e bo special tei sopi i bo ta haya mochi hasá òf galiña stobá. Mochi hasá òf galiña stobá ta e special anto tambe. Na The Grand Fish nan ta pone pa bo tambe un menu ku bo por kis loke bo kier pa bo saboreá awe. Nan tin nan menu kompleto. Subway, eat fresh, eat healthy. Kome saludabel, fresco tur dia ku Subway. Subway tin pa bo e wrap, e salada i tambe nan tin pa bo e sòpnan ku ta bin den diferente tipo di pan. Prepara esei pa mi. Esei ta Subway. Café Marilí, kumindanan krioyo, 583 1889 ta e number di telefon se e di Café Marilí. Marina Pirata ta warda bo seis ora we tardi pa bo bin come riba pir wak ke baha di solo romanticamente. Yama nan o pasa serka nan awe seis or bin sinta rustig den un ambiente romantico na Marina Pirata. Di Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Bo con por laga awe tene aki brother. Tende ki Aruba su loteria ta keda parti placa e loto di dia ta para na 72 mil florin y cu dos florin bo por gane. Corda riba e mini mega plus cu ta 420 mil florin. Y djasabra bo por gana 220 mil florin cu 4 florin so. Y corda tambe ariba bo Instacash. Si, hungando bo Instacash, bo ta hung'é i mesora bo e sorteo ta sali i bo por gana instantaneo di machine ei mes. Tambe kordando bo ariba bo Multi X kaminda bo ta hunga bo wega di Lucky Tree i Katochi. Anto ora bo hunga bo Multi X bo ta multipliká e premionan te ku sinku biaha. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing tin tur tur size di shirt. E kantidat ku bo ke, e kolor ku bo ke i ta pone loke bo kier ariba e shirt. E imprenta di shirt na Aruba, Marichi Printing ta warda riba bo. Bai bishita nan aya na Gasparito of yama nan 586 8989 i nan ta hasi trabou di embroidery tambe. Nan ta borda ariba pechi, shirt, camisa, etc. Etc. Eden Garden Coffee House di shete di mei Eden Garden Coffee House ta habri pa bo na Piedra Plat. Nan tin un tremendo desayuno, un tremendo koffie, un lugá pa bo bin tene bo reunion. Nan tin un sekshon privá tambe si bo ke pone reunion privá. Bin na Eden Garden Coffee House. Nos ta warda bo. I awor aki nan tin lunch tambe, un almuerso pa bo sinta trankil i saboreá bo kuminda aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Un nice lugá, dushi lugá pa bo bishitá. Te ku seis or nan ta habrí, weekend tambe nan ta habrí. Nan ta sera un diki mas trempan di weekend, pero nan ta habrí tambe te ku seis or den siman pa bo pasa bebe un koffie, un te, kome un pida bolo, saboreá algo sabroso ku nan ta prepará pa bo. Hardcore Fitness Center, kaminda bo por hasi ehersisio i tene bo kurpa den kondishon. Sí, esei ta Hardcore Fitness Center ku ta habrí di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi. Nos ta warda bo. Pasa serka nos na Hardcore i tene bo kurpa den kondishon ku e mashinnan ku nos tin pa bo. Kushina di Tuku, yama awo pa nan special, 568 8566. Esei ta e number di telefon di Kushina di Tuku ku ta warda ariba bo. Nan ta warda bo, nan ta warda bo na kushina di Tuku. Anto nan tin pa bo, nan tin pa bo sopi di galiña ku funchi, sopi galiña ku funchi, mondongo stobá, bacalao, frikadel di piská den sous krioyo, nan tin grouper filé den sous krioyo, pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, boneless chicken a la plancha, garlic shrimp, pork chop, ribs hasá, pia galiña hasá, chicken wings, saté di galiña, etc. Etc. Tur esei nan tin pa bo. I Shaw Wilson Moore ta kla pa tint bo glas di outo. Kla pa tint bo glas di outo. Esei ta Shaw Wilson Moore ku ta keda na Tanki Flip. Nos tin e furu, e seat cover pa bisti riba asiento di bo outo na un bon prijs pa protehá bo asientonan di outo. Tambe nos tin e stuurwiel cover. Nos ta tint glas medium, light i dark. Esun glas mas skur. Tambe nos ta tint glas di ofisina. Tambe nos por tint bo glas di ofisina nechi nechi. Tambe na Shaw Wilson Moore bo por haya un deskuento komo penshonado. Nos ta rekonosé ku bo ta un adulto mayor i nos ta naba un èkstra deskuento na Shaw Wilson Moore. 7 37 39 39. Bingo Aruba ta kla pa bo pa asina djadumingu awo bo por dale progresivo ku ta pará na 8000 eldu. 8000 florin full card e progresivo ta. Buska bo karchi bingo, paso tin dies ganador garantisá djadumingu awo atrobe pa gana plaka manera tur djadumingu, sinku or djatardi. Pero bai na Setco Boulevard. Bai tambe na Setco Essoville. Bai na final di Kaya Grandi, na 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 Pump Dichi kinan na final di kaya, banda di lus di trafiko. Einan tambe bo ta haya bo karchi bingo. Bai buska di bo. Serbes Balashi. Tapa kòrá ta nos serbes nashonal. De Ragay mester bai man den man ku un serbes balashi, serbes balashi tapa kòrá, òf e chel tapa blou. No lubidá. Pringles ta e snack perfekto pa tur momento. Pringles ta warda bo pa bo den supermerkado, pa bo bai ku bo bleki, pa bo sabori'é den outo, ora bo ta dal un drinks, na bo kas ora bo ta wak Netflix, òf tambe unda ku ta ora ku bo tin gana di kome un snack. Pringles ta e potato chips mas gustá. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, e bateria Duracell t'ei pa bo. Hasi uso di bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center ta kaminda bo por kumpra bo suplemento, bo vitamina, bo proteina. Pasa serka Alex Cruz. Papia kuné, bis'é kiko bo mester pa bo haya mas energia den forma natural ku e vitaminanan ku e tin pa bende bo. Cecil ta keda na Gloria. Mi ta invita bo awo pa bo bin lunch na Gloria na Cecil. Cecil a habri diesdos or i nan tin pa bo tremendo kuminda. E Caribbean pasta, e shrimp pasta. Tambe bo por haya Na Sizzle e e chicken wings, bo por haya Caesar salad, e grilled skirt steak, e keshi yená. Pasa un rato te ku dies or di anochi nos ta habri, diesdos or nos ta habri i nos ta warda riba bo aya na Sizzle. Lucho Towing tin e servisio di takelwagen, truck pa mudamento, servisio di forklifter. 593 41 25. I Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon pa bo tèst di sanger pa kolesteròl, triglicerides, etsetera, etsetera. Aldo Molen ta warda bo awe. Aldo Molen ta warda bo te ku tres or pa bo pasa un rato gosa dje ambiente i saboriá di un bon kushina ku nan tin pa bo. I Wind Creek tambe ta warda bo pa bo hunga bo wega di mesa i tambe bo weganan di jackpot. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino den kurason di playa. Birkenstock Store tin bo sandalianan bunita, e klásikonan di Birkenstock, e únikonan. Kargamentu nobo di Birkenstock a yega. Bin na kareda, schuin tegenover di Setco Boulevard, pabou di Maduro en Sons. Einan nan ta warda bo ku bo slòfnan di Birkenstock. Backstage Salon ta warda bo pa bo manicure i pedicure. Yama nan awe i bisti slòf di Birkenstock tambe. La Moderna ta e pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Bo karson, bo flus, bo kamisa, bo dashi, bo sombré, bo faha, bo meya, bo sapato Florsheim, tur t'ei na La Moderna. I p'e damanan, bunita shimis, karson ku blusa i faha i sapato pa hende muhé i tambe pa mucha. Nos tine pa bo na La Moderna e ta e pakus di e pueblo di Aruba. Do It Center ta warda riba bo pasobra si abo ke hasi un bijbouw, bo mester di sierto materialnan di koriente, kabel, box, lus, etc. Yega mesora na Do It Center. Nos t'ei pa sirbi e pueblo di Aruba aya na Do It Center. Sabaneta, Kamakuri y Super Do It Center na Shaba cu ta bende bo tambe tur loke bo mester pa bo cas pasobra eyden nos tin un supermercado. Anto nos tin berdura, fruta, carni, comestibles, delaste un coco bo mester pa bo cas. Pasa cerca nos, nos ta ey pa bo. Wingtun Home Center ta keda den Rudolf Arendtstraat. Nan ta ei pa bo, pa asina abo por kumpra e mueblesnan ku bo ta buskando. N'e piso ariba nan tin pa bo bunita muebles pa bo i nos ta deliver esaki pa bo tambe. Esei ta e servisio di Wing Tun Home Center. Bin serka nos, nos ta bende bo kama ku korchon, kashi pa pone den bo kamber, nachtkastje, kashinan pa Paña. Nos ta bendé bo e tapijtnan pa bo pone bo pia riba dje na momento ku bo baha for e kama. Nos ta bendé bo spil. Nos ta bendé bo sèt di komedó, sèt di sala. Nos ta. E kashinan di kushina, nos ta arma un kushina kompleto pa bo. Nos por traha un bar pa bo ku quartz stone, granit òf marmer. Pasa serka nos, kòmbersá ku nos na Wintun i nos ta yuda bo. Pa bo negoshi, bo restaurant òf bo kas, nos tin glas, kèlki, kònchi sòpi, tayó, etsetera, etsetera. Pasa serka nos na Wintun i kla bo ta bo kas ta kompleto aya na Wintun Home Center. Anto e number un bintisinko ta e number ku bo tin ku yama komo adulto mayor. Dikon? Pasobra si bo ta sinti bo mes bo so, bo ke kombersá un ratu, bo ke sa ki aktividat tin pa nos adultonan mayor. Awal e ora mi kier a bisa bo ku un bintisinko ta e number ku bo tin ku yama pa asina bo haya e yudansa i kombersá un ratu ameno ku e number di adulto mayor un bintisinko. Esaki tambe mi kier a bisa bo. Winterdal Chiropractic ta dunando un servisio pa esnan tur loke ta enserá movimento, movimento. Kòrda bon, eksamen korporal, adjustment, diagnóstiko. Na unda nan ta situá? E ta importante. Dikon? Nan ta situá na Pos Chikito na 28 D, e ta keda schuin tegenover òf nèt Tegenover di botica Aloe na Pochi Chikito. Bo ta cruza caminda grandi, bo ta yega, bo ta dal den Winterdal Chiropractic. Anto ta importante pa bo bin cerca nan pa check bo sistema di nervioso si ta trahando manera mester ta. Manera bo ta mira imagennan aki ta un profesional, den e caso aki di Winterdal Chiropractic cu ta duna e servicio aki. Si bo sistema. Nervioso, no ta trahando bon, e ora ei bo por haña, skucha bon, dolor di kabes òf migraña, alergi, problema ku sinus, dolor di nèk, dolor di lomba, infertilidat, preshon haltu, depreshon, problema ku liver, e hinkamentu den man òf pia, tur esei bo por haña ku. A konsekuensia di problemanan sistema nervioso ku bo tin. P'esei mes, yama awe 561 4184, esei ta e number di Winterdal Chiropractic, anto laga e profeshonalnan di Winterdal Chiropractic yuda bo ku bo problema. Awendia SVB ta informa bo, SVB ta informa bo ku tin un manera pa bo komuniká ku nan departamento di penshun via nan telefon 5 27 27 60 òf via nan WhatsApp 5 27 27 60 òf tambe via e-mail pensioenen at svbaruba punt org òf via di e portal Mi Pensioen Ariba www.svbaruba.org y tambe via di e mobile app Mi Pensioen Mobile App. Esaki ta pa nos pensionadonan. Anto tene cuenta tambe cu ta bay tin careda di auto dia prome y dos di juli. Ariba Palo Marga, autonan di cuater cilinder lo competi cu esnan di ocho cilinder, anto autonan cu ta core Entre seis ku dies sekònde ta velosidat haltu so tin ariba e pista di Palo Marga promé i dos di yüli. Nos ta warda bo. Ta bay tin tambe outonan front wheel drive, rear wheel drive i Junior Dragster One Eight Mile tambe ta bay tin. Prepará pasobra wikènt, otro wikènt ta bay tin karera di outo na Aruba na Palo Marga. Pasa prepará bo mes Pa e temporada aki. Kampion Self Service tin bo piská, pasa buska bo mulato, pasa buska bo piská kòrá na mochi si tin ainda, bo piská kòrá di plato i tambe pasa buska bo brazí na mochi, mochi. Tambe tin algu di chicheibi i si bo ta deseá filet, skucha bon ki mi ta bisa bo, filet di tuna, tuna steak òf filet di brazí, Na kampion bo ta haye. Bai buska di bo. Awe paso weekend aki ta weekend di piská bai kampion buska di bo. Tambe bo por bai si boyo pika prepara na kampion mes si boyo pika tempera bo ta haye e banana pa bo saboria tambe den e tayo ku e piská. Mainta bo ta haya bo pandushi, bo drigidek. Awoki tambe bo ta haya pandushi, drigidek, fresco, horná na kas, krioyo. Bo ta haya bo pastechi, bo kroket mainta, bo hamburger, bo hamanek. Asina ta kampion ta warda riba bo pa bo drecha bo wikènt tambe. Bo ta buskando bo. airco? Awel Cool Squad ta warda bo na San Nicolas Weg Cero Preto. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Nan tin bo airco ta warda riba bo na Weg Cero Preto number nuebe. Nos ta deliver e airco si bo kier tambe. Awor ke bo no mester bin playa pa kumpra airco, pasobra na San Nicolas Weg Cero Preto bo ta haya Cool Squad. I nan ta bende piesa tambe, ta bende gas i airco, etcetera, etcetera. Pasa serka nos, nos ta warda ariba bo. Laga nos ranka sali ku informashonnan. Nos ta bai promé di e parti di pueblo di Aruba kaminda ku shonnan like and share awe, skucha mi, like and share pasobra nos tin premio awe. Nos tin, kuminsá mustra bo aki, mousepad di trempan. Nos tin Jug di balashi, domino set di balashi, jug di balashi, domino set di balashi. Nos tin voucher di Wendy's pa bo saborea bo Wendy's. Nos tin tambe ticketnan di bingo pa awe, Mini Mega Plus y Lotto cinco. Nos tin karchi di bingo pa bo, karchi di bingo. Tambe nos tin Bingo Aruba pa hunga djadumingo wo, ke progresivo ta 8000. Ya bo sa e jug di balashi, domino di balashi, nos tin Wendy's, nos tin Lotto, nos tin karchi bingo, mousepad di trempan. Ke men awe nos tin dos ganadó ta bai haya e premionan aki. Esaki ta regalo pa San Juan. Anto like and share pasobra ta kos bon nos tin pa bo awe den e notisiero di Enfoke pa esnan ku ta sigui nos ariba Facebook page di 24 ora punto com ku Enfoke. Y Enfoke ta riba Radio Boguia, Enfoke ta riba YouTube di 24 ora y tambe awor aki ariba Dutch Caribbean TV canal 55 y mi kier a bisa bo ku riba Facebook page ta kaminda bo por gana premio si bo like and share. No lubida. Paskel, bo t'ei o bo no t'ei? Ruman, awe ta dia di. Awe ta dia di kiko? Awe ta dia ku tur hende tin plaka segun ta traha den gobièrnu. Awe ta dia ku e. Niun ambtenaar ke trit nos. No, niun no. Pero awe e rumannan Lake. Ah, si, asi awe. No, e Jonathan Lake i Deado Lake, nan ta hende futbolista. Nan ta hende ku ta coach hunga futbòl, kore trae bala. Nan lo bisa den mundo di sport, den mundo di futbol, den mundo di deporte, nan ta yama esaki un autogol. Ami ta beisbol, ma un ora mi ta mucha, mi no a futbol. Pero autogol, pa mi puru splika bo manera ami ta komprondé, si mi ta komprondé robes, mi ta splika bo robes. Pero manera ami ta komprondé, si ami ta hunga pa Dakota, Speed ta hunga pa Nacional. Ah, bo tin cu score den e gol di Nacional pa bo bay dilanti di bo team. Pa mi bay dilanti. Pero si ami ta hunga pa Dakota, anto mi score na e banda di Dakota cu e keeper di Dakota, anto e ora nan ta yam'é un autogol. Esey ke men e gol ta conta pa Nacional, pero ta ami me hinke, Dakota me hinke. Nan ta yam'é autogol. Bo hinka un autogol den futbòl, nan ta mata bo ruman paso. Laga mi laga mi hunga e style di RCA. Eddy La Rosa anto Gachi van Kleef den feliz memoria ta para den gol di RCA. Anto Eddy La Rosa ku ta un delantero, un bon un bon hugador di bala ta bira skòp bala anto e ta perforá un gol den e gol di Gachi van Kleef Ku ta RCA. Ku ta RCA. Anteori, e ekipo kontrario ta haña e gol, pero eigenlijk meneer De La Rosa a a a a a sakrifiká su meun tim pasobra ba duna ba duna e ekipo opositor, kontrinkante, un gol di bentaha riba bo kaminda pa fout basié. Esei e rumannan Lake Ekspertonan di futbòl ta yama un autogol ora bo mes hinka un gol den bo mesun gol ku bo mesun kiper. Anto riba manka bo bo tim. Bo ta komprendé? Anos anos ta di mi mama di Dakota ke men den Dakota nan ta handle kos diferente. Bo hinka un autogol wak bo keda henter dia riba vèlt. No bafa e vèlt mi. Pasobra bo bafa e vèlt kos ta pasa bo. Awèl den politika. Tambe tin auto gol. Pero esei rumannan ley continua di siña mi, esei ta Patrick cu Speed mes sa. Awel, awe Ursel Arends a hinca un auto gol. El a hinca un gol den e gol di coalicion. Anto ta p'esei tin bia mi ta bisa bosnan, e gainan aki di rais ta bon studiá na skol, pero nan no tin kaya. Nan no a kana den i para den rei i sinta den banki di universidat di kaya. Anto pa bo ta minister, pa bo ta un polítiko, bo mester por konosé kaya. Awor riba, tene ki no? Ryson Santos do Nascimento, profesor na Universidad di Aruba, Ku yama e meneer ku ta profesor di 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 staatsinrichting, meneer kolo skur? Milliard. Luciano, Luciano Milliard. Luciano Milliard. Mi ta menshoná nòmber di hende djis pa menshoná. Nan ta hendenan eksperto den staatsinrichting, den kon leinan polítiko ta. Bo por papia ku Luciano, bo por papia ku Ryson, tin un señora tambe, ta ku yama señora tambe, tin un profesor, un señora Viola, tòg? Tambe ta un eksperto den e kon staten ta hinka den otro, gobièrnu, e ròl di gobièrnu, e ròl, esaki ta hendenan eksperto di universidat. Mashonnan, esei ta den buki, pero den kas di partido avp, Den, kon yama esun di mep? Abo ta mep? Sede di mep na Papilon of kas di partido avp na Madiki. Na Macuarima ta? No, Papilon. Sede di mep na Papilon. Bo tin bo tin muchu bo tin muchu tempo ku bo no ta mep, p'esei bo a brua. Pero e den sede di mep na Papilon I den kas di partido avp na Madiki, hopi biaha e bukinan ku Viola na kita lesa, ku Ryson ta lesa òf Melier ta duna lès riba dje no ta aplikabel. Einan ta politika di kaya tin. Anto Nos amigo Nel Oduber, e ta nos amigo, tin bia ta lastra nos pero nos ta keda yam'é min pres cu e respet cu e merece pasobra el a goberna y a lidera e pais tres bia ke men ami ora mi ta peta min pres mi ta yam'é, mi ta yama Henny man tambe te awe min pres, Mikey man tambe ora yama mi mi ta yam'é min pres, ta un respet pa e funcion. Na Aruba nos no tin never. Na Merca un bia bo bira president semper nan ta keda yama bo president. Nan no ta yama bo ex president. Bo yama bo yama Trump president Trump. Al na Aruba mi ta yama mi hendenan aki min pres di tur partido. Min pres Nelo di Ber a siña speed ku mi ku den wega di schaak No tin burico. No tin burico. Kiko Nel ta purba splika? Politica ta un wega di strategia. Anto bo mester sa kon bo ta hung'é, ruman. Paso, si no, un moveshon robes, e wega ta, bo, el a, el a, el a pega, en ta bai. Un moveshon. Paso bo, basta rato, awor bo ta hunga schak, un wega di mente, no? Bo ta keda pensa, si, abo tin ku pensa pa bo i pa e persona bo dilanti. Si ami hala ei, e ta move ei. Si mi hala e peyon aki, e ta hala e peyon aya. Anto ora e hala aya, e asei asei ta e wega, p'esei e wega dura largu. I den politica ta asina ta. Kiko mi ta purba splika? Ayer a kaba nos a purba splika bo di un problema ku Embassy, ku ta un invershon di shen binti miyon florin, setenta miyon dòler. Kasi nada. Setenta miyon dòler para na cement, na ekipo, na hende, na meubels, etc. E ta un proyecto, pasobra bo tin cu bay bek, no? No, no mag mas hotel. Ruman, un ta den e gobierno ki na dun'é, no ta den e gobierno prome di avp tampoco na dun'é. Ta tempo cu Marisol Lopez Tromp tabata ministro di mep, Morris Neme defunto na e tereno aki. Nos tin ku kuminsá ku e historia na unda e storia ta kuminsá. Ta Morris Neme hañ'é defunto. Anto Morris Neme a bai buska e grupo aki ku ta invershonista, ku tin mas hotel na Aruba, nan tin mas, nan a invertí den mas proyekto, anto nan tin kontratista. Morris a bin ku nan aden. Asina e proyekto kuminsá di Embassy. Hopi aña pasá kaba. Ke men no ta un koko hende no ta awor nan hañ'é. Mep mes a dun'é. Ke men bo tin ku kòrda nèl bou bo gobièrnu a duna e hotèl ki di Embassy. Awor klaro e ta un tiki mas chikito. Nan a rèk e perseel segun mi. Si mi no ta kiboká, pordoná mi si mi ta bai bisa un koro bes, pero segun mi Benny Zievinger komo minister di avp. a duna un verlenging of un ampliashon di e tereno ku Marisol a duna Morris Nemi. Asina nos a kuminsá ku Embassy. Anto na 2019 Otmar Oduber, minister di mep, bo hendenan Evelyn, bo kolega infrastructuur, Otmar Oduber, ku ta trahando duro pa bin ku su partido den momentonan aki. Te nada mas mas dice te dice. Sí, en ta yama nos mas. Si awe tin su radio caba, te wori ku nos mas. Awe mester nos mas. Awe tin radio, tin tur ko. Mas ku un. Un ku nan hòrta fe dje, un ku el a haña nobo. El a bini, el a bin mane ku oyevar. El a kai den su skochi. E ta bisa bo meskos ku Evelyn, ami no sa di nada. Pero en todo kaso, anos tin hopi mas kaya, esei ta e problema. Na 2019 Otmar Oduber a duna permiso pa e hendenan aki traha hotel of duna e bouwvergunning keda kla anto den dje nan a duna hotelvergunning, beach ku tur kos. Ke mesun Jaime Cruz aki bo por traha un un keme koe ku ta pasa bo tunnel bai bo beach tur kos. Tur kos tabata oke. Bo gobierno di mep. Gobierno di mep a kai seis luna prome ku elekshon supuestamente pa problema den por. Nan a laga e gobierno kai pero ta problema ku red tabatin. Red a menasá ku e ta bai red menasá no red ta bai gobernador bisa gobernador e ta bai benta e gobierno abou. Pa red no bent'é mep a bira benta e gobierno abou tira e kulpa riba por i den e proseso el a mata red i por pareu ku un tiro dos patiro chikitu. Mi tin ku konta bo e storia pa nos yega aki nan pasobra si mi yega konta bo ke pasa ayera bo no ta komprondé di unda nos ta bin. Nos tin ku bai te na defuntu Morris ku no ta shareholder mas di Embassy of e ta masha chikito segun mi no ta den mas pero anyway bo tin ku bai te na Morris Nemi ku ta esun ku a haña e tereno. Anto e ora el a keda bin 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 te na Otmar ku a duna e vergunning pa Ok, ban trahe asina aki, bo na bai deu ei dep tin ku bai di akuerdo kon bo ta hasié, tòrn ku bolbe, etsetera. Nan a duna vergunning. E hendenan aki a trahe tunnel. Tur tempu ku a trahe tunnel, Greg Peterson tabata na soño. E tin un motibu pakiko a trahe tunnel, no? Pasobra e tunnel no ta pa bai di Embassy pa Santa Helena Straat bin mi kas. Of sali den tunnel, doble skina bai Kamai pa bo end up den kas den Korai Speed. E tunnel tabata pa crusa e kaminda pa auto no dal turista, peaton pasa bou di e kaminda. Anto mi tin ku splika bo ku den e proseso e meun gobierno di avp prome a duna e kaminda ei na Watty Vos Boulevard. Keme e kaminda ei no ta di gobierno tampoko mas. E kaminda ku ta pasa dilanti di Eagle Beach ta duná na Watty Vos Boulevard, kompania di Portugal, Spitz, primonan. Ke men Embassy mester a bai deal ku Watty Vos Boulevard, pone seguronan miyonario pasobra nan ta bai pasa bou nan kaminda, pasobra e kaminda no ta di gobièrnu mas, e ta di Watty Vos te despues di 30 aña Aruba ta ñe bèk. Awoki nan ta behere, nan ta Financier, nan ta cuid'é, anto nan mester a zorg pa e tunnel bay segun nan standaard pa e caminda riba no daña pasobra nan ta responsabel pa e caminda, nan ta doño di e caminda. Tur esey a pasa, Malon Cruz para eynan ta bati man dewey, tunnel a keda cla, nan a bebe champagne, nan a bebe balashi, nan a celebra, ata tunnel ta cla. Awo e hotel a keda cla. Awo mester leg aan un beach. Laga mi splika bo, no tin beach einan. Ta cuestion nan ta kita un beach pa duna hende. No tin beach. Un meter y mei tin di Santo Blanco, e resto tin kemico y mangel. E dia cu nan a bay wak-e, cu DOW cu dep tambe a bay, tur loke nan a haña ta serbete benta den e coy, lenso y condom. Ta bisa bo con mane ke ta, pasobra esey nan haña. Esey so e mangel nei ta ta sirbi e tempo ey, ora nan bay check. Anto e ora nan bisa nan ta bay traha cuarenta meter basha Santo Blanco, traha un beach. No tin beach. Dus Aruba ta bay un beach nobo. Mescos cu Divi Phoenix a haci banda di nan. Mescos cu e companianan di watersport a haci na e otro banda pa nan por traha rampa pa baha subi boto. Mescos. Anto esey nan ta bay haci ho. Dip ta bou investigashon, Jaime Cruz a medio haña Alzheimer profeshonal, pasobra el a duna na 2019, awor el a bisa no mi no sa. E e e venezolano. E kompania mester a hiba e karta, e permiso, firmá pa Jaime, bis'é, bo konosé e firma aki? Straño, ami, ami ta kòrda. Ami ta kòrda. Asina bon dep ta traha. E no ta kòrda kiko e mes a firma na 2019. Kuater permiso lo duna nan. A pasa kiko, bai korte, oke. Por fin a bin un direktor nobo òf un suplente di direktor na dep. A komprondé ko nan a haña permiso di dep, nan a haña permiso di DOW. Trabou ta kuminsá, awor Greg ta rabiá. Pasobra Erson sa me kiko ta kuminsá. Esaki ta Greg Peterson. Greg ku su amigo Geert Trepp, e abogado miyonario riba lomba di Selimar. Dies pechi tin. E tin tanto na pechi. Selimar e ta e ta curator, e ta e manera ku un florin, e prome florin ku drenta. Ta bai p'e. Si resta ta bai p'e otro hende. P'e otro hende ku den debe, ku Selimar debe. Anteori ayera Ursel Arends su mes a bai, nan ta bisa na holandes, ter plaatse. E me a bai nan, bisa nan ku el a bin pa para e proyekto. Para e trabou di leg aan un beach. Awor nan a puntr'é, pero den ki hoedanigheid? Pasobra komo minister di naturalesa, bo no tin poder pa para un proyekto. Esun ku tin e poder ta minister di infrastruktura. Bou cual deo wey cu dip ta cay. Ta ken chubata na preda e. Ami no sa. E kay cu su skinny Ami no sa ken pants. ta, ami no sa ken ta. Pero ora cu esun na berde bo ta mira ta Eduardo Ruesga. E ta e financial director di e Natura Development cu ta doño di edificio di Embassy. Anto ora e ta purba papia cu minister, minister bisa no, ami no ta papia, mi abogado ta papia. Geert Rep ta papia. Paki bo bai do? Paki bo bai? Paki bo bai? Pa show? Pasobra e no por pasobra e no por papia, pasobra e no ta comprende e materia aki. El a gewoon bai para y nan bisa no, e e proyecto para. Nan di cu awel pone riba papel. Pone riba un letterhead di gobierno bisa ami, Ursel Arends ta para e proyecto. Pasobra ora bo tin un hende bo demanda civil rechter, civil, civilmente. No, e e mi pone papel. Geert no, mi ta manda un app. Nan di kuné, no, pone riba papel. Pero rumannan, anos a bisa ku den enfoke fe siman pasá kaba. E invershonistanan ki no kier a tende. Pasobra nan ta kere den, na hulandes nan ta bisa, goeie trouw. Wèl den gobernashon, den polítika, no tin goeie trouw. Den polítika tin loke mi a kaba di splika bo, wega di schaak. Pero komo invershonista ku bo a fia setenta mion dòler hinka den un proyekto ta hopi sèn mi ruman. Abo no por bo no ta verwagt ku gobièrnu ku ta bo partner pasobra e setenta mion ei ta bai den kaha di gobièrnu direktamente òf indirektamente na impuesto. Bo no por verwagt ku gobièrnu ta bai saka pia hak bo pa bo trompiká. Bo no ta verwagt. Awèl esei a pasa. Ma bisa nan! E wega aki di Ursel Arends ta pa cumpra tempo pa Greg Peterson por cuminsa un caso contra bosnan. Dicho hecho. Ayera Ursel a bay purba wanta e proyecto, awe mainta trempan Geert Trapp para na corte busca un orde maatregel para e trabou. Huez a honre tambe. Para e trabou, anto pero awor tin cu bin un kort geding. Anto awor ta bin e story di autogol. E kort geding. E eisersnan ta, De Stichting Aruba Birdlife Conservation, opgericht en kantoorhoudend te Aruba, De Minister van Transport, Integriteit, Natuur en Ouderenzorg, Mintino, zetel te Aruba, beide in deze zaak domicilie kiezende aan de Juancho Ruskin Boulevard 22, suite 202, Aruba, bij het advocatenkantoor Rep de Cuba, van welk kantoor ieder van de aldaar werkzame advocaten is gemachtigd te occuperen bepaaldelijk ook om dit verzoekschrift voor en namens eisers te ondertekenen en in te dienen. Ami ta haña esei konflikto di interes. Personalmente, Geert Rep no por ta abogado di BirdLife, loke e ta pa shen aña, pero bo no por ta e mesun abogado di gobièrnu, ruman. Pasobra kada un tin un otro belang. Hamas gobièrnu por tin meun belang di un NGO. E NGO tin su belang, gobièrnu tin un otro belang. Nos por ta di akuerdo ku otro, esei ta un otro kos, pero nos belangnan ta verschillend. Mester tin un otro abogado. Pero pa bo mira ku den rais ku nan a bisa nos, nos no ta nan. E ta un klik. Ata aki, ata aki! Esaki ta meun ko! Esaki ta meun ko ku Anthony Ruiz ta abogado di henter mep, Geert Trap ta abogado di henter rais. Leuk toch? Pero nos no ta nan. Nos ta pió ku nan. Anto ken ta e gedaagden? Ken ta esun ku nan ta demandá? Keme esun ku ta demandando. Ta Aruba Birdlife Conservation y Minister van Transport, Integriteit, Natuur en Ouderenzorg tur dos ta cu Geert Trap. Ok. Ken nan ta demanda? Oké, bon. Nan ta demanda Natura Development, gevestigd te Aruba, die in deze zaak wordt vertegenwoordigd door en domicilie hebbende gekozen bij mevrouw meester Lalo Cruz en Ronnie Wicks, kantoorhoudende te Vondellaan 17, unit 2. I e ta uno. E mi no sa si Ursel ta comprende ken ta Glendeline F. Cruz. Am di e me Lalo. Pero minister, ta ruman di Glen, e no bisa niun hende si, entra mi cubo. Ta ruman di Glenbert, bo colega den ministerraad. Ey, ta yo di Betico. Ursel, hallo! Ta prima di Evelyn. No bai bisa si, mi ta gewoon bisa bo sa. Ta primo di Maikito. Pero Ursel, apart di esei, ta ruman di Juni, ruman di Gisette ku ta traha den. Ursel, bo tin kabakor pa den baina, mi ruman. Pero ya, anyway, esei ta Lalo Cruz, pa bo sa. Ronnie Wicks, abogado di Natura, un luna pasá mi ke sa, tabata abogado di minister Tino Minister Ursel Arends den e kaso kontra Saba. Ami no ta komprondé mas ruman. Mi tin ku yama Dello Gomez pa splika mi kon e leinan di abogado ki ta traha. Pasobra ami no ta komprondé mas. Pasobra si nan ta bisa politikonan ta bula kurá, e abogadonan aki tambe ta bula kurá. E Ronnie Wicks aki ta e abogado ku Partido Raiz a skohe pa bira minister, Speed. Na Washington, ora ku ta kla pa bai, pasashi kumprá, el a bisa nan ta bai ma. Te meu Ronnie Wicks. I e awor ta na Natura di Verme, otro banda. Pa bringa, pa bringa Pa bringa e mesun Ursel Arends ku ker mand'é korte. A ker mand'é Merka. Si, pa trabou ta trabou si. No, mi, mi ta gata vanuit ku trabou ta trabou, pero bo tin ku check pa mi, Google e palabra pa mi Belangenverstrengeling, pasobra ami no ta comprende mas. Mi ta kere mihor nos google pa nos mira kiko ta conflicto di interes. Esei ta un gedachte. Natura development ta number un. Anto Speed, bo sa ken ta number dos? Het publiekrechtelijke rechtspersoon Land Aruba. Het Land, zetelende aan de LG. Smit Boulevard 76, representá pa DWJZ mevrouw Yvonne Karsban di DWJZ. Esaki ta un autogol. Sí, pero esaki ta. Pasobra minister. Esaki ta presentá prome minister. Mentino a kuminsá un kaso aki kontra Meninfra. Esei e ta, ruman. Leu mai Natura. Natura ta inversionista, pero. Pero el a haya permiso pa pa sigui ku e trabou dor di prome minister. Prome minister duna e permiso, komo minister di infrastruktura. Minister di infrastruktura ta duna bo un aanlegvergunning, bisa bo bai traha bo beach, mi ruman. Anto e minister di Natur, Natuur, ta bisa bo no, mi ta par'é. Ora e abogado bis'é pero bo no tin poder pa par'é. E ora e ministro a bai ku e doño di rais Greg Peterson hunto ku abogado di rais Geert Trap kuminsá un kaso kontra Natura, kontra gobièrnu, kontra Evelyn Wever Croes. Awor bo por splika mi kon e ministerat a ta awe? Ta tin ministerat awe mainta? A komprendé ku el a bai zuur. El a bai manera un orange juice premie pero e e e e apelsina tabata un tiki berde ainda. Ke men e tabata zuur. Alles behalve zoet. Paso awe Ursel mester sinta den un ministerat wak Glenber den su kara ku a manka su ruman. Ursel mester a sinta wak Evelyn sinta na punti mesa kaminda ku bo a kuminsá un kaso kontra dje. Leuk toch? Esei nos ta yama autogol den politica. Y, ruman, ami no sa con boso ta mir'é, pero esaki ta un glas rais laga cay kibra aki. Y te cuminsa, ora un glas cay kibra, bo por lei mi, pero e ta keda bon mas. Aki ta un scheur enorme pasobra bo a lanta un caso contra bo coalitie partner. Paso e úniko forma ta ku Geert Trap mester bai den korte i esaki lo tuma lugar djaluna mi ta kere paso e kort geding mester hopi lihé paso e trabou ta wantá i tin miyones en spel. Ke men mi ta verwagt awe tardi of djaluna mas ta djamas hues lo yama partidonan pa un kort geding, un spoedeisende kort geding. Anke tur kort geding ta spoed pero esaki obviamente ta bai un tiki mas lihé. E kaso aki Geert Trap mester bai pinta i fèrf Evelyn Wever preto. E mester bai kontra e E tin ku bai permiso. kontra e tin ku bai bisa hues ku Evelyn a hasi un kos kontra lei. Anto e tin ku hasié namen su kliente ku ta minister van Transport, Integriteit, Natuur en Ouderenzorg. Unda nos ta bai? Ta ki tipo di gobièrnu esaki? Nos ta bai bri ke men boso no por a fix e koki den ministerraad. Bo no por a bisa Ursula, no por a bai serka Evelyn Wever bisa señora mi pres mi por hay dos minuut di bo tempo? Mi pres mi no ta di akuerdo ku e permiso aki pa motibo A, B i C. Me abo ta vice prome minister. Abo ta vice men pres. Bo por bai papia ku bo men pres i ta ok tambe si bo no ta di akuerdo pero nos ta diskutié. Pero bon ta bai busca un abogado paga cu placa di pueblo? Bo mester para trabou. Ami nunca mira un minister di transport bai ter plaatse bai para. Bueno, bo ta manda Marlon Cruz toch? Bo ta manda directeur, pero kico ta pasa? Bo manda Gisbert Boekhout cu su sombrero riba su cabes, nan ta capa ikera ta mariachi ta bin canta, nan no ta bai respete, pero no ta pesey, no ta paso ta bisti sombrero, ta paso e no tin e autoridad pa para un proyecto. Marlon Cruz tine of E señora Derksen a hoki na kabes di dip. Nan ta bevoegd gezag, no e directeur di Natuur en Milieu. Dus p'esei e minister mee bai pero e koi ta prome bia den historia. Un minister ta bai para un proyecto miyonario asina cu ta pa desaroyo di e pais. Sentenares di trahadó pa den nan trabou ta na peliger. Nan mester bin para mañan djaluna dilanti bestuurskantoor. Esei, esei nan mester hasi. Pone tur bin para. Pasobra ta mi pan bo ta hungando kuné. Anto bisa Greg bin ku su telelens di saka paharito. Bin saka potret. Bin saka potret. Bin saka potret. I Greg, ora bo bin, please, bin ke ya rekeningen ku bo debe nos ainda di, bo debe pueblo ainda di free zone. Pasobra awor bo a entrega dies aña ainda bo ta lat. Ta ken e juffrouw na Berda? Bon konosé. Bon konosé. Parse na di Los Angeles de Charlie. E ta parse la reina del sur, of no? Wak, wak e kabei blonde, wak. Anto eigenlijk mi ke bis'é Berda para bo bon, pero ya. Atei? Ah, ta Lalo. Ah! Vamos, vamos, así mane bon konosé. Mei mei di mangrovenan. Lalo ta mei mei mangrove y su cara no tabata sonriente. Anto e meneer na banda ei, na man derecha ei, un bo un un. Ku ken? Kladblok den man. Kladblok? Zoom un tiki no ruman kòrda nos un tiki siego ta 47 aña mi tin men. Ku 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 ah e meneer kolo skur mi no sa ken ta. Un men tin varios meneer pero esun ku ta papiando kuné ta Geert Trap segun mi tok? Mi sa ei na Un kolombo ei. Lalo para rabia rabia ei na. E ta bis'é dos kos ei. E ta ta bis'é mira. El a saka su kumaná. El a bin ku ful su kumaná. Aki nan bo ta wak ku Geert Trap, e gai ku Pechi, segun mi ta e doño di e proyekto. Joan Ferreira. E segun mi e ta e. I e ta minister tras nan. Tur sapato muhá ku santu blanku. Pero e bo ta wak unda e minister ta para, e no ta papia no. E ta laga Geert Trap papia, pasobra Geert Trap ta bin ku instrukshon di Greg kiko pa bisa. Anto yori e Geert ta papia, esei ta duidelijk, pasobra si. Si Ursel ta dominá e materia, e por a bai diskutí ku Evelyn den ministerat. Pero e no ke hasié, e no por. Pasobra e ora Greg no por drenta ministerat. Greg por drenta den kantor di Raiz i disidí. Pero den ministerat e no por bai. Pero e koki rumannan, kòrda bon ta den enfoke so bo ta skucha e koki pasobra den otro medianan nan ta ligá na gobièrnu, nan no ta bai hasié. I nan sa tampoko. Nan no ta komprendé tampoko. Anos por bisa bo e Nan ta koki, kana bai konferensia di prensa e pa skucha koki kiko a hende ta bisa kousa laki un bisa. problema interno. Claro ta causa un problema interno pasobra minister president a reik a reik uit e vergunning caba abo ta bay contra mi siendo cu bo por bisa cu mi bisa ey Evelyn colega mi no ta di acuerdo e koki con el a bay bo sa mi ta haya A B C pa Evelyn bo yama tur partido hunto bin cu Natura bin cu dip bin cu DOW discuti pero Speed e reunion e tuma lugar caba. E reunion ku tur departamento, inklusive ku DNM, ku Gisbert Boekhout a tuma lugá kaba. Djaluna nan a kuminsá traha Gisbert pa Rainan ku DNM ku tur hende a duna oké pa dal bai. Diripiente minister ta bin bisa no, pare. Ke men e kos ta bira leuk. A, wak, a nos tei pa papia riba e proyecto, pero sei ka nan mes ni ku hasié i i nan mes ni ku defendé nan proyecto, a nos no hinka plaka den. Ta e inversionista ki tin ku de Natura Development tin ku para pa su proyecto i obviamente nan lo para p'e den korte i mi ta komprendé nan ta bai demandá gobièrnu tambe pasobra gobièrnu ta strobando nan, hinkando nan den problema pa por keda kla ku e e proyecto pa e hotel por habri of ainda ainda e hotel no a habri ofisialmente. Ah, e meneer ku ta para ku e kladblok, meneer ku lo skur ta un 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 boa di di DNM. Meneer Gibbs. Meneer Gibbs. E ta un buitengewoon agent van politie? Si no parse. Awel, meneer Gibbs of DNM ta tei tur e dia aki, a wak e proyecto cuminsa, a bisa alles goed, alles in orde. Awor minister a bin bisa no, par'e. Y e minister a bay mas leu. El a par'e ayer, nan no a respet'e pasobra e no por. Awe lo bai korte e minister, imagina bo, minister di pais Aruba ta bai korte kontra land Aruba. Mira aki, ami ke wak kua hues di handle koi, mi ke ta sinta ahi den pasobra e hues ta bai hari. E hues ta bisa de wereld op zijn kop. Minister. Esaki ta un bofta di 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 Ursel den kar Evelyn. Ku ku man habrí. Esaki ta un un wanta ku man habrí Raisa dal mep. Pasobra bo no ta hiba bo minister presidentnan di korte. Bo ta ku hende koki den ministerraad. Anto bo sa kiko mi ta gusta di e politiconan? Mañan, mañan e meun politiconan aki ta sali bisa, ah, hues ta sinta riba su stoel. Ah, paki bo ta bai hues awo? Ta ken ta hinka hues den e koki boso mes? Bo sa kiko boso ta demostrando? Ku den e ministerraad aki, den e koalishon, No tin mep, union! rais, no tin union i bosnan no por yega na un desishon Den ministerat. Boso mester pidi hues pa hues bin sinta meimei. Mas ku dos mucha chikitu den klas, mene un meneer di skol of un jefrou di skol, e e hues di ku sinta, oke Speed, konta mi bo banda. Aha, Patrick, abo, konta mi bo banda, ante hues disidi ken e ta duna rason. Asina boso ta gobernando. Asina boso ta gobernando. E koki bira pret. I ku tur e problemanan ku tin den parlamento, ku BBO aan de grens, ku tin fin di haña bida. Ku problema ku parlamentarionan ku ta AO, ku ta malo, ku reto pa nan salud, ku bo no tin mayoria den Staten as we speak, e koki ta bira, e tera ta kuminsá bira fértil pa bo komprendé unda mi ta bayendo. Anto wak, anto bo sa nan ta riba un show no. Nan ta riba un show no, wak, wak, wak. Nan sa ke koki ta bin no, nan sa. Nan sa ku nan ta pegando barko, anto nan ta du alsof ku kos ta bon. Kos ta na orde. Ku kos ta na orde. Anto e ora nan ta bisa ku un potret. Segun un potret saká un ora pasá. Anto wakon ta para, anto ta kon a pone? Premier Evelyn Wade Cruz. Payasada, esaki ta payasada, payasada, payasada. Esaki ta hasi komo si fuera. Esaki ta pa hasi damage control. Damage control. Sí. Premier Evelyn Wade Cruz. Gabinete Wever Croes, Bon dia y feliz djabièrnè. Saludos desde Ministerraad. Bo ta comprende kico mi ke men? Esaki ta show. Show. Awo, awo, Men Press, saludos desde Ministerraad. Awel, Men Press, anos tin un saludo pa bo desde het Gemeenschappelijk Hof van Justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten, Bonaire, Sint Eustatius en Saba en bij het Gerecht in Eerste Aanleg van Aruba. Saludos! In naam van de Koning bevel gedaan. Ma como ne e señora Josephine Locadia, deurwaarder, ta manda cumindamento pa bo, men pres, pasobra el a hiba bo un carta invita bo pa bin dilanti hues pasobra bo colega cu bo ta para cune riba potret, saludos desde Ministerraad, a manda bo corte. Berguensa. Awo, Bo sa pa puru ken, show, un pa circo. E show cu bo sta haci ta manda un circo berdad, Speed. Esun awe mainta ta hiba bo korte, bo minister ta hiba bo korte, kòrda bon. Ayer la pasa den solo kayente riba bo karta trapa bo bo permiso ku bo a duna pa konstruí e ta hasi traha riba e ko. Awe la hiba bo korte, anto awor ke bo sta hasi manera. Tur kos ta bon. Saludos desde minister. Payasada. Paso dikon? Paso Tuma nan pueblo sa ku hasi. enfoke ta bai kuminsá i nan sa ku enfoke no ta pordoná. I Esaki ta e problema. Ora bo hiba otro korte, e ta bai bin, e ta un zitting públiko. Kiko mi ke men? Anos ta bai ta sinta ei den i despues di korte anos ta bai informá henter pueblo ku luho i detaye di kon a bai durante e reunion, kiko a pasa, kiko a keda sin pasa. Pasobra e asuntu di e karta i e permiso ku Evelyn a duna firma ta bai bin dilanti den korte. I nos lo bai tende Con Geert Rep tin cu pinta e meun gobierno. Ku ta su gobièrnu, pasobra e ta ku Ursel. Bo tin bai pinta bo mes un gobièrnu preto. Esei bo tin bai hasi, anto esei nos ta yama autogol no. Ta kuminda pa gobièrnu tambaliá. I e gobièrnu aki a tambaliá medio di ministerraad. Paso den ministerraad nos tin orea. Nos tin wowo tambe by the way. Nos tin potret di ministerraad dje mainta, pero ban laga esei un banda. Nos tin orea sigur. Awe a tambaliá. Anto p'esei, pasobra nan sa ku enfoke ta djeosor. Ora Speed kabi lesa propaganda yo sori binti si, pero nan sa ku enfoke ta bin, anto ban saka un potret. Ha saludos desde minister. Minister ta dura eksaktamente 32 minuut awe. No tin niun saludo di tempo, sela bai vap vap i tur hende ta rabia ku otro. Un smile, un I fake a keda, smile, i a fake un smile. fake smile. Pasobra tin bia bo sa di fake news, awel awe bosnan a saka un fake smile pa manda pone pa pueblo kere ku tur kos ta bon while Ke men kiko bo ke bisa mi, Ursel? Ku buki di Suske en Wiske. Ku abo ta bai guera ku Lalo Cruz, ruman di Glembert. Anto bo ke bin bisa mi ku Menestra tabata bon awe. Saludos desde Kontra Menestra. un permis i outorisashon ku Di prome Evelyn Wever minister. Cruz a duna. Ke men abo ta iba Evelyn korte, anto saludos desde Menestra. Ruman, boso ta show un fake smile. Pero esei ta tur e problemanan ku tin Aruba awe. Tin mas problema. Tin mas kos pegá i somewhere Ursel ta enbolbí tambe. Ursel i un dje ministernan para einan tambe ta envolví. Esun para meimei. Esun e parti mas dushi, e parti mas gordo, e parti meimei. Wak aki. Portret. Pone bek. Ente aki. Un ta siña mi kantika. E e ki banda bo ke? Haragan goros. Asina e kantika ta. E parti mas dushi, e parti mas gordo, e parti meimei. Ate ei. Esei, esei te. Ora bon, e kantika ta bisa asina. Mi bisa mai, ah, boso yama e gordo, pasobra nos mes ta gordo. Pero nos ta kon bisa esei ta e kantika. No ta mas skibi e kantika. Asina ta. Awel, pero señora, abo, loke bo ta bezig kuné, òf loke nan ta bezig kuné pa bo, den bo nòmber, ta kosando hopi daño. Na e pais aki. Promé, Comerciantenan promé ku e drenta na bigor, e ta kausando daño kaba. I nos a bisa bosnan, esaki ta bai pasa. Dikon? Pasobra bosnan ta bezig ta hisa benta un lei kon ku para, kon ku keda. Boso no ta sinta dialogá, boso no ta papia ku gremionan, boso no ta sinta ku e partnernan enbolbí. Yega, no tin hopi onzekerheid, tin hopi falta di informashon, insertidumbre. Riba kiko di pasa. Awo pas! Bo ke bisa mi dia 23 di juni, awo ayera siman ke ainda den ta sinta ku ku Kamer van Koophandel, ku ATIA, ku kipa splika, ku kua. Awo un siman prome ke ko pasa en juli. Awo boso ta bai kore e kampaña ei? No, awo e problemanan ta bin. Awo ban wak si tur e outornan di e lei aki ta bai para. Pone schouder bou di tur e retonan ku esaki ta bin pa nos ekonomia. Pasobra tur hende ta bisando e koki ta bai bira problema, e tin chèns di crash, bo ta crash bo ekonomia. No, ku e loko ta papia, turismo ta bai bon, tur kos ta bai bon, Aruba ta bai bon. Awendia komersiantenan ta bisa bo ku despues di binti aña di ta hasi negoshi, ultimo añanan aki nan ta biba i traha pa paga belasting. Kobransa tras di kobransa. Bo ta komprendé, bo tin ku paga belasting. Pero kada biaha algu nobo. Anto gobièrnu ta pint'é bunita, pero atrobe mi ta bisa bo, e uitkomst di nan kosnan ta nifiká miyones i miyones èkstra den kaha. I e ta sali di e pueblo i di komersio. I bo ta hasi ku hende bo hasi negoshi mas na Aruba. Pasobra bo ta traha No pa bo spar, o pa bo warda, o pa bo biba. Bo ta traha pa bo paga belasting na gobièrnu. T'esei ta loke tin awe. Awèl, esei ta pone tambe ku e gana di hasi negoshi i temporadanan tambe ku tin, ku tin biaha, ta temporadanan grijs durante aña. Tin kos ta sosodé, pero mas lihé bo ta tuma un desishon tambe pa bisa, Bo sa kiko? En bes di mi wanta den e temporada grijs aki tòg, mihó mi para. Pasobra garantisá mi ta pèrdè plaka. Awèl, ayer nos haña un notisia ku un kompania, Amerijet, ku bo ta wak tur ora ta avion ta baha, avion grandi, nan ta nan ta bin ku avion grandi, ta baha aki nan Aruba, hm. Mas ku 25 aña ta hasi negoshi na Aruba i nan ta bin ku kualke jet. Bo por wak kon grandi e avion di Amerijet ta. Tur monster nan ta baha kuné na Aruba. Nan ta bin ku karga ku karganan ku ta bin di tur tipo di hendenan ku ta kumpra kos etsetera i na Aruba tin un kompania ku ta handle ku nan, su ta Arufreight ta handle ku nan i i e kompania aki a anunsiá ku e ta stòp su vuelo pa Aruba pero e ta bai Kòrsou si. Pasobra Aruba tin e BBO aan de grens i nan Esei ta un dje menasanan ku i nan tin. ta premirá ku esaki ta bai kousa un problema pa importashon na Aruba. I tin temporadanan ku ta slow, ku esaki ta un temporada hopi slow, low season bo ta yam'é, kisas den benta tambe, pa loke ta e tipo di negoshonan aki tambe e ta slow i nan a disidí di biaha pa want'é i lo sigui despues. Tentatif. Pero mientras tanto nan a stòp Aruba pero ta baha Kòrsou. Awèl e ora ei nos tin un representantenan di Amerijet aki na Aruba ku ta señor Henriquez, Omi Henriquez. Hopi aña. Hopi aña kaba nan ta representá e kompania i e ta bay konta nos kiko realmente ta pasando i kiko ta e garantia ku Amerijet lo sigui den e aña aki ainda. Señor Henriquez un felis merdia. Felis merdia Patrick ku Speed. Danki pa e oportunidat aki nanan i mi tin ku bisa gradisí bosonan ku promé ku boso a publiká e asuntu aki boso a tuma kontakto ku nos i komo un medio responsabel pa boso sa e dos banda di medayanan di esaki pasobra Ya, ora ku kosnan ta wòrdu saká gewoon riba kaya asina i sin buska e dos ban di medaya, mester di kòrda ku por afektá pan di kada dia di hopi famia ku ta traha na kompania. Dor ku e públiko en general por haya un persepshon eróneo tambe di sierto notisianan ku ta sali. E ta asina bèrdat ku E Amerijet a disidí di suspendé su vuelonan pa Aruba temporalmente. E servisionan sí ta sigui, nos tin ku routenan via Kòrsou, e ta sigui bula pa Kòrsou, pero E ta nos tin ku route nan via Kòrsou pa trese nan Aruba òf pa saka nan for di Aruba i manda afó. E motibu dikon mi ta mi ta bisa e uso di Amerijet, dikon Amerijet ta ta hopi kardinal pa pais Aruba ta e ta trese e por trese tur tipo di karga. Inclusivamente hazardous materials en dergelijks no y e ta specialisa riba carga e no ta saca su placa for di pasahero cu avionnan di pasahero bo tin hopi limitacionnan manera Tin sierto produktonan ku bo no por transportá ku avion di pasahero, manera mi por bisa un dry ice ku tur siman nos a haya pa kompanianan aki na Aruba. Bo no por movele via barko ni avion di pasahero. Dus Eseinan ta kosnan esensial pa pa pais Aruba pasobra no ta kompanianan so ta usa dry ice pero bo ta haya hospital tambe ku ta usa dry ice den un forma of otro. Dus i bo tin live animals ku ta wòrdu transportá, diferente otro produktonan ku normalmente bo no por trese ku barko ku avion sorry. I ku avion di pasahero bo ta limitá na e grandura i kantidat. Dus ku Amerijet esei no ta e kaso, bo bo karga ta bula first class. Dus eseinan ta faktornan importante pa Aruba, no? I kiko Amerijet nifiká pa Aruba tambe. Mi. No kon bo sta hasi, boso mester paga un aerolínea bula Aruba Kòrsou ku boso karganan. Extra kosto? Sí, bon, e ta extra kosto, pero nos ta tratando di wak pa mantené e kosto pa e kliente meskos, òf si por redusié ainda mihó. Pero nos tin ku dor ku e ta den e fase hopi resien nos tin diferente opshonnan ku nos tin ku bai tuma tene na kuenta, entre otro charter un avion mas chikito pa por bula entre e islanan. Pero un avion chikito pa entre e islanan no ta asina asina bo ta haya un y e ta depende na unda e avion inana ta gestation. Pa bisa si e avion ta gestation na Puerto Rico e tin cu bula bin abou. Cobra bo. Cobra mi e ruta ey, pasa e carganan entre e islanan, despues e tin cu bay end up back na Puerto Rico riba e mesun dia. Dus e ta un kosto hopi halto. Dus eseinan ta kosnan ku mester di tene na konsiderashon. Tin avionnan chikito ku ta bula bula rònt, pero no ta sufisiente pa move e kantidat di karga ku nos ta move i e tamaño di karganan ku nos ta move. Tin hopi hende tin un poko konsepto eróneo den den e Avion chikito versus avion grandi, dikon bijvoorbeeld un pasashi djaki pa Kòrsou ta mas barata ku djaki pa Miami? E ta depende e kosto di operashon di e avion, no, e tempu ku e ta tuma entre e dos stòpnan, plus e kapasidat ku e por move. Dus si bo Capacidad ta hopi abou, no, y bo tempo ta hopi largo pa bo yega, no, e ta costa bo hopi mas cu un avion grandi cu ta hacié den un rato y cu un capacidad, Amerijet tin capacidad di 135 mil liber, no, no ta coy loco, bo ta yena dos container 40 pia den dje, no, pero si e ta e. Ku esei bo mester tin un kantidat mínimo di karga pa bo por transportá tambe di Miami pa kinan. E no por bin bashí, e no por bin ku bo misa 6000 kilo so. I awor ki ta bin di Miami? Sí, semper e ta bin di Miami. Miami. Miami, Aruba, despues Kòrsou i e ta bai bèk. Dus nos tabata yena e ful e avionnan kompleto pa e dos islanan ei bai bèk. Sí, ta su ruta. I Aruba tin mas karga ku Kòrsou òf Kòrsou tin mas karga ku Aruba? Kòrsou tin mas karga ku Aruba. I Kòrsou ta kresiendo mas. Ya. No? Wak, mi tin ku mi tin ku bisa si ku tin diferente faktornan ku a kontribuí na e desishon aki. I e no ta di awo. P'esei mi a menshoná tambe den un kombersashon ku boso ku ku tin un rabo tras di e kos aki nan. E kos aki a kuminsá for di tempu ku ANSA a wòrdu inkorporá na airport. Nan ta kobra tambe? Klaro. Pa kada buelo? Eksaktamente. I abos mester regel'é pa America? Eksaktamente. Kiko nan ta kobra por ta pa un buelo? I nan ta kobra un fee per Maximum capacity, ni maske si e avion bin bashi of yen no ta importa, e maximum capacity e ta wòrdu kobrá a base di su kapasidat. Kuantu mas o menos ta sali? Inisialmente nos a berekené pa Amerijet pa aña e lo ta un overhead extra di 105 mil dòler. Pa aña? Pa aña, pa aña. Dus e ta hopi plaka. Anto esei. Esei bin extra. E ta bin extra. I esei Kòrsou no tin. Kòrsou no tin esei, no? Ke ta hasi Aruba mas karo pa doing business pa bo kompara ku Kòrsou. Eksaktamente. Pero e ta hasi no pa mi so. Pa tur hende ku ta bin. Pa tur hende. Pa kòrda bon ta hopi brokers ku kompanianan ta kliente di nos, no? Ku ku ta usa nos servisionan. I e brokersnan tin nan klientenan. I hopi hopi komersiante ta kliente di e brokersnan. No? Dus nan ta duna added service na e na nan clientenan. Pero si bo tin un imponencia asina ei, pasobra ANSA a wordo imponi, e no a wordo introduci of discuti anteriormente cu tur e stakeholdersnan den dje. No? Mi ta corda cla cla cu na november di e aña cu el a wordo introduci, E incorporá of lansá, el a nan a ehekut'é. Anto e ora niun di e aeroliñanan tabata prepará. pa budgeteer pa e kosto èkstra einanan. Kòrda bon, ora ku nos ta papia di aerolíneanan di pasahero, anan tin ku budgeteer, ban bisa un aña anterior, pasobra bo tin pasaheronan ku a kumpra nan ticketnan lunasnan òf un aña promé kaba. Kon nan ta bai kobra nan e kosto ei èkstra? No, despues. Bo no por. E ta done deal. Ke men nan a hiba pèrdida konsiderabel den ku e introdukshon einana. No, i esei ta un kos ku m'a aserká Raad van Raad van Advies i Algemene Rekenkamer tokante dje kos aki. I miembro di Raad van Advies a bisa mi ku bo sa kiko nos a manda negatief advies pa gobièrnu, no, pa e minister e tempo einanan i tòg el a e no a hasi kaso i el a el a ehekut'é. Dus eventualmente bo ta bai haya ku e prijskaartje ta bin. Anto esei mi ta haya un poko mi ta kere mi ta kere bo sa mi no kier hiba e kos aki den un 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 parti politiko pero e parti politiko ta afektando nos komersio. No, i mi ta papiando di komersio en general. No ta no ta Amerijet so esina. No, mi ta kere mester di pone mas atenshon i hasi kaso di e institushonnan den gobièrnu kaba ku tenanan pa yuda guia e e maneho di gobièrnu, no, mas mihó i pone atenshon na lokual ku Raad van Advies ta ta duna di konseho riba diferente puntonan ku Gobernantenan no ta haciendo caso di nan. Dus pakico nan ta ey anto? Ya, awor kico ta pasa señor Henrique si awor aki nan a stop e buelo entrante ki fecha? Per direct? Per direct, per direct. Y nan a bisa cu ta Djaluna, djaluna september pasa, djaluna pasa tabata e ultimo buelo. No, anto p'esei Un nos sla a. si, un sèkè ta un sla. E ta un sla, e ta un sla kon ku ku bo drei, kon ku bo pone i e ta un sla pa diferente kompanianan ku ta dependé di e servisio ei pa por bin Aruba. Nan Wak. a bisa ki dia nan ta bula bèk? Si nan. Nos tin proyektá pa sèptèmber nos a kuminsá bèk. Oké, awor si resultá ku awor ki ku bin BBO aan de grens ku 7% atrobe ta un otro gastu mas grandi. pa nan of pa boso Esei etcetera. esei ta parti di e e e e desishon, no? Pero no ta sigur na sèptèmber Pero no? no ta kompleto pasobra ku e introdukshon di ansa kiko a pasa dor ku ta riba maximum capacity Amerijet mester a struggle ku un 767 ku ta un avion hopi grandi ku no sa ta yena kompleto, no? Despues nan a redusié na un 767 sorry 757 ku ta un poko mas chikito. Un di e servisionan ku nos tabata brinda Amerijet pa mantené e gastunan abou tabata pa 23 aña nos mes tabata ground handle e avion, dus nos ta eksperto den den e área ei tambe, no, vooral pa behandel karganan oversized, ku e ora AAA a kita e e e outoridat ei fei nos tambe. Dus e ta un un sla riba sla di di kosto. Despues e bo ta dje tempu einan bo ta wak kon e volumennan no ta keda baha i kosto ta keda subi no. Dus nan a trata komo un kompania leal na Aruba, nan a trata di tur forma pa keda sirbi Aruba. Anto ora ku e E proyekshon di un BBO aan grens ta bin, anto e proyekshon ta mustra ku kon e komersio ta bai wòrdu mas afektá, e ora e pronóstikonan no ta bira positivo. Wak, nos ta, mi ta kere e hendenan na airport vertrekhal nan nan konosé mi, nan ta wak mi mas inanan ku. Ku e kapitan mes di avion. No, mi, mi ta kere mi tin mas frequent flyer miles ku e kapitan. Pasobra ta kontinuamente, no, nos ta biaha, nos tin ku meet ku diferente stashonnan rònt di área i na Merka pa ku mantené nos nos mes informá di tur e progreso Economiconan cu tin na cada pais, pa asina e por sonia kico e riesgonan ta na cada pais, no? Y con bo ta bay pone bo ruta pa kada pais, kon bo ta efektuá bo rutanan. Dus esei esei a sali basta negatif pa Aruba mirando e un introdukshon di un BBO en grens. Pero esun di ansa ta un kos di hopi aña toch? Si. P'esei mes mi ta bisa bo no ta djawo America ta ta struggle no pa make ends meet pero tog a keda sirbi Aruba como un compania leal na Aruba y tambe como un compania responsabel pasobra ta hopi cliente tin cu ta depende di e servicio ey cu no tin otro forma pa trece nan carga. Keme ora ansa a bin ke cobransa tabata un problema y abo lo bisa ori e BBO aan de grens a bin mane e ultimo e druppel cu ta laga e emchi bay over. Exactamente. Pasobra e e bo ta wak cu e e decadencia den economia a keda keda cay, no? Pero pa e cliente de facto e servicio ta sigui, solamente avion no tin bakinan, e lo tin un tiki tardansa mi ta asumi, un dia dos mas pa bo carga yega. Si, nos trata di di minimalisa e e esey mas hopi posibel, pero nos a haci nos maximo pa Haciele mas lihé pa e cliente. Nos te hasta Amerijet ta cuminsa manda mass emails pa nan clientenan cu nan carganan lo wordo transita na Corsou. Nos nos tin un Arofreight a partner tambe cu con a bisa un compania djafo y nos tin un representante di dje aki nan cu ta di Rapid E-Logistics. Ku e kliente por tin e opshon pa deliver su karga tambe na na Merka, no, na Rapid Rapid E Logistics mes. Anto i esei ta konta pa brokers, pa pa tur, pa forwarders, tur di nan, no. I e diferensia ta ku tur e dokumentashonnan ku ta wòrdu hasí pa e karga por yega Aruba, no, y e e booking y regeling di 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 e transito tur cos ta worde geregeld ya caba for di Rapid na Miami. Ora di entregu'e na Amerijet Miami e ora e proceso ey lo worde tuma lugar ora e carga yega Corsou, no, anto e enanan por tin un poco delay pasobra bo tin hopi documentacionnan cu tin cu bay ingresa den e sistema pa core Sa kefe Kòrsou trese Aruba. Sí, pa make pa e cut off pa e yega yega Aruba e ora. Tolo e kabes bai aki ruman. Sí, pero nos ta hacié ta ta wa logistics ta ta nos Bo kuki. Nos bida pasobra ta esei ya nos tin mas ku cuarenta aña kaba den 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 e kos aki. Well ruman si bo tin ku manda un mensahe awe pa Un mensahe Sí, si bo kòrtiku. papia den mic tambe ta bon. Si bo manda un mensahe kòrtiku awe pa esnan ku ta envolví i ku ta hasi e forma di hasi negoshi na Aruba imposibel òf no agradabel ku konsekuensia manera bo ta wak awe, Mary Jet ta un ku a stòp i ta bai Kòrsou sí, Aruba no. E tin kobransa di ansa, shen piku mil dòler pa aña. E tin awoki BBO aan de grens ta na kaminda. I asina nos por sigui menshoná mas kosnan ku bo ta traha bo ta traha pa paga gobièrnu. Bo no ta traha pa pa bo gana plaka òf pa bo mi ke men ta ta kon awor si bo tin manda un mensahe awe ki mensahe lo bo manda? Osea mensahe pa pa gobièrnu si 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 bo ta referí na esei mi ta bisa Pa bo sigui hasi negoshi pasobra kinan bo ta biba hermano. Mi ta kere nan mester skucha mas, hasi mas kaso di di sektor komersial. Sektor komersio no ta akinanan pa hòrta ningun kliente òf konsumidor. Nan ta tratando nan bèst pa hasiel e mas faktibel posibel. Klaro, preisnan ta subi pasobra. pa e consumidor ta subi pasobra e diferente gastonan cu ta wordo imponi riba e comerciante tambe ta aumenta. Dus tur esakinan ta hunga un factor. Ami lo bisa pa gobierno scucha mas di su Raad van Advies, haci caso di e organonan cu tenanan pa yuda guia e pais. Mi ta kere pa e consumidornan, mi mensahe ta, Pa boso karganan sigui tuma kontakto ku nos na Arufreight na 582 6000 ta e number di telefon i nos ta keda guia boso kiko ta e manera mas faktibel, mas ekonómiko pa por trese bo karga kinanan. E komunikashon den e momentonan ki ta esun kardinal. Pa nos por tin ku tur brokers, ku tur direct clients, no, e ta importante mantené komunikashon ku otro. I ya, esaki ta un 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 bo bisa un hurdle ku nos tin ku bai bula, pero nos ta prepará si pa pa behandele. Wel, éxito. Éxito. I, i, i espera ku e konan a so esaki sigur ta un, un hap grandi ariba, ariba e negoshi ku boso tin i ku un anunsio asina aki e ta bai, e ta bai afektá e negoshi ku tur Sigur ku konsekuensia. si. E ta, e mas preokupashon ku mi tin ta pa empleadonan. E Door door di cosnan asina ki empleadonan por wordo efectua y es afecta. Anto esey nos ta trata na minimalisa lo mas posibel. No, pasobra mi no ta gusta perde ningun empleado. Nos tin un team super bon. Mi ta hopi proud di nan nan tur. Wel, éxito y forsa y ban wak ten unda gobierno ta scucha pasobra abo no ta e unico comerciante cu ta pasando den e con aki y cu ta vociferando pero aparentemente gobierno ta sordo, ciego pa e connan aki. Ya. El a bisa bo no ke bai den politica ke men no push'é. No push'é. Esaki, esaki ta un push'é ta start ke men lag'é. No, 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 bo di no tin troso su brasa ruman. Señor Henriquez. No, mi ta kere tap'é paso pa mi. Bai poco poco. Éxito. Danki. Tur kos bon. Ta Omi Henriquez di Arufreight. Arufreight ku ta representante na Aruba di Amerijet. Kompania ta bula hopi hopi aña, algun dékada pa Aruba. 25 aña. 25 aña en todo kaso i awor ki a tuma desishon pa stòp di bula pa Aruba, si sigui bula pa Kòrsou debí na vários vários eshus, no solamente un, pero e e E druppel di mas ei tin nomber i fam, Xiomara Maduro. Ku bo BBO aan de grens, Seiba kousa, i awor ki kere sin bin Aruba ta nifiká un kambio den e modelo di negoshi di Amerijet pa Aruba. E lo mester hasi mas chikitu, pasobra mayoria di negoshi ta bai Kòrsou aki i esei lo tin su konsekuensia. Danki gobièrnu. Esei ta e ora bo tuma desishon ku bo kere sin papia ku partners, ku bo sin papia ku komersio. Bo ke skucha. Nan ta taha bo, nan ta bisa bo tene ki e koki ta bai tin reperkushon. No, bo ta trap dor, bo ta bai tras di hendenan ku nunka maneha un negoshi. Pasobra riba papel tur kos ta posibel, pero den bida, manera mi bisa bo ori, Práktika. skol ta un ko, pero e universidat di kaya tambe bo mester sabi, pasobra si no bo ta kana trompi kaku tur bo skol. Pero sigui deragai ta dia nan derabo. Sigui deragai, sigui baila, wapa, negoshi ta serando na Aruba. Aerolíneanan disidí di bai ku karga otro pais, paso akinan nos tin un ministro man den laira. Nan ta bo bo wowo, bo por sigui dera gai, bo no mira nada ki ta pasa. Dal bai. Dal bai. Éxito. Bai ta echa bo kabei a bandanan pa bo sigui keiru den bo auto 150 mil i sigui biaha riba kustia di pueblo. Sin bèrgwensa. Esei bo ta. Esei bo ta. Ta bo potret nèchi pa bo aki. Danki. Ota otro kompania mas ku no ta manda su avion pa Aruba. Ke men awor aki ANSA pere 105 mil dòler pa aña. Akinan esei ta ANSA, esei ta unu. Pa no papia di e BBO en de grens ku tambe bos ta bai pere. Ke men segun bos nan ta 50 miyon bos ta bai ranka pa pone den kaha. Wèl atun di bos a pere ku sa pere kaba. Kòrsou manda bisa danki, gobièrnu di Aruba. Silvania, bo kolega manda bisa masha danki. Masha danki, kolega. Sigui pone baby on the grens na Aruba, No ya. laga Silvania pasa bani bo yu, pasobra e ta mand'é hèl ku one way ticket. Oke, Silvania di Kòrsou manda bisa danki, kolega. Bosan sigui bin ku medida na Aruba, ya, pasobra tur hende ta bin Kòrsou. Kòrsou tuma nan ku brasa i man habrí. Pasobra akinan nos a trata e hendenan malu. Anto na Kòrsou nan ta mihó. Pasobra tin un otro kaso, tin un otro kaso meun ko ku Ursel ta envolví. Tampo aerolíneanan por buska karga tres Aruba, pero e por bai Kòrsou sí. P'ke nos ta nos ta nos ta nos ta kibra nos meun pia. I nos tin e prueba di e permiso ku Kòrsou, gobièrnu di Kòrsou a duna e kompania pa bula Aruba, Kòrsou, Kòrsou, Venezuela. pa koi karga o hiba karga, bin bèk di Venezuela pa Kòrsou, pero ora yega Kòrsou, e bo bin ku e karga di Venezuela Aruba. Pasobra mester baha e karga, anto pas'é pa un otro aerolinea, por ta un Divi òf un Easy, un kualke otro kompania, un otro avion, ku no ta dje kompania lokal di Aruba ku tin un AOC, e úniko den Reino Hulandes ku tin un, di Karibe, ku tin un úniko ku tin un AOC di karga pa bula, anto Kòrsou a dun'é okey pa bula Kòrsou, Las Piedras, Las Piedras Kòrsou, pero ora yega Kòrsou bèk, Nan ta want'é pasobra bo tin ku baha e karga for den avion, pasobra bo tin ku pone riba un otro avion pa mand'é Aruba, pasobra bo no por bin ku e karga den e avion ei pa Aruba. Esaki ta, anto minister ta haya e mensahe, anto e no ta ni kontestá. Pero, awor Pascal ta bisa bo kon bon madrastra Ursel ta i kon mal mama e ta. E ta bon. E ta, e ta asina aki. Di Venezuela, Kòrsou, Aruba, no mag. No mag, no mag, nos no ta tuma nada di Venezuela. No mag, no mag, no mag. Pero si e buelo sali Venezuela, Bogotá ku Avianca, bin Aruba, Ku Avianca? E ora ta oké. Ku no ta kompania lokal? E no ta lokal. Esei si por. E kompania lokal no mag. Aruba no mag. Pero Dios pordon, e sali for di Caracas bai Panamá i di Panamá bin Aruba ku e aerolínea Copa, esei si mag. Esei si mag, ke men ku Avianca via Bogotá mag, ku Venezuela, ku Copa via Panamá mag, pero e kompania di Aruba no por bula di via Kòrsou bin Aruba. No. Anto gobierno ta ni kontestá, no tin ni e desensia di kontestá. Ta p'esei ora mi bisa bosnan, e hendenan aki ta show. Bo ta kere mi. Pasobra un di gobierno ke a para, no, awor nos ta tuma Venezuela, nos tuma carga, e e Y nos ta fruta gaña ku bo, no? berdura ta bin, awor ki ta prijs di baha, bo a lubida y bisa pueblo ku bo ta prohibi e compania di carga di trece carga di Venezuela via avion. Anto, anto e carta aki firma, y nos tin e carta, firma pa Kòrsou ku nan mag di bula Kòrsou, Las Piedras, Las Piedras, ku e por sali for di Aruba ku e avion di Aruba. Bai Kòrsou, bai Las Piedras hiba karga i tuma karga bin bèk, pero ora e bo yega Aruba ku e karga den e avion ei. E tin ku baha e karga na Kòrsou, anto e ora ei bo tin ku pas'é por ta riba un otro avion pa e karga sali for di Kòrsou ku un otro avion karga di Venezuela pa bin Aruba. E ora e por drenta, pero ku e mesun avion e no por bin. Pero e avianka si por sali di Venezuela pa Bogotá, Bogotá Aruba òf Copa por sali. Copa ta sali Venezuela, Panama, Panama Aruba ke carga. A nasi bahi 30. Ante e ora ei bo ta aplica pais Aruba, bon madrastra, mal mama. Y Ursula haya carta ante ni contesta. Cu otro palabra, bo ta duna hende gana di cera negoshi. Pasobra bosnan ta bon den cobra belasting na cantidad, pero ora bo ke amplia bo negoshi pa bo sigui genera entrada pa bo cubre gastonan pa di haci negoshi, e no ta posibel. E no ta posibel. Pasobra imagina bo Corsou a duna ok pa nan usa espacio aereo entre Corsou cu Venezuela, pero Aruba no ke hacié. Nomber di fam. Ursel Arends cu ta un cobarde, un cobarde, pasobra ora mi bisa bo, bo ta bisa, si, bo ta bisa bo, para mane un homber. Para mane un homber. Akinan bo tin cu para. Yuda bo yunan di tera. Yuda bo companianan local. Pero bosnan ta impedi delaste un cos cu tin di haber cu negoshinan di yu di tera. Negoshinan cu ta. Te ora Greg a habri un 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 compania di carga, e ora si. E ora si Greg habié. E ora ta bon. Ante e ora ei. Tur cos ta posibel. E ora ta ok. Ata e carta aki di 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 aviacion di Corsou, Traffic, Transport and Urban Planning. Ata e firma pa Peter Steinmetz, ex director di aeropuerto di Aruba, cu awor ki ta director di di aviacion civil. Di Kòrsou. Ok, ata ata emailnan bai bin ki nan, Peter Steinmetz, etc. Nest Aviation, ke men tur kos, pero e kos ta yega Aruba, Kòrsou, Kòrsou, Las Piedras, Las Piedras, Kòrsou, pam! El a pega nan. Pasobra bo bin ke karga Aruba, komo kompania lokal bo por trese karga di Venezuela. Pero si bo ke, si Avianca sali kuné si, fai Venezuela pa Bogotá, Bogotá, Aruba, e ora si niun hende, niun niun pushu ta miau. Anto esei ta Ursel Arends. Ku no ta ni kontestá. Un cobarde, pasobra un un hende como minister bo mester siquiera contesta, decencia. Pero nos amigo Geoffrey Wever tambe a haya e e mensahe, pero tampoco a contesta. Geoffrey, mi ta kere bo ta birando meskos ku Ursel, pasobra Ursel ta mas mep ku rais. I e ta contesta e mensahenan. Despues no grita Ursel ku nos ta aki, ku nos ta aki. No, esaki ta kono ku ta pasando, ku bo ta kere ku nos no ta haya sa. Pero nos sa y nos tin e cartanan pa prueba e pueblo di Aruba con Corsou ta aproba pa un compania di Aruba bula cu carga di Corsou pa Las Piedras, Las Piedras co, pero e yega Corsou e no por sigui pa Aruba pasobra supuestamente bo no por trece carga for di co, pero si ta cu aviango cu copa of segun mi DHL tambe ta bula for di Venezuela pa Panama, anto Panama e ta sigui bin Aruba cu e carga. Nos tin ku disidí, rumannan. Nos ke habri, nos ke habri e. Strombando negoshi lokal. Nos ke habri luchtruim, nos ke habri frontera ku Venezuela òf no? Si nos no ke habié, wèl ke sera anto. Sí, pero. Pero no gaña habié, no gaña habié. Bisa mi no ta habié, Si mi ta bula via Kòrsou, bo no por stroba mi tampoko ora. Anto ora ki ta pasa e ora, anto ora mi ta kohe mi EOC, e úniko kompania, nos bende kinan di Fast Express. Anto ora e Fast Express mester koe su AOC, hib'é bek pa gobierno bis'é tuma. Danki. Mi por hasi negoshi. Ta bai Kòrsou. A por disi mi ta bai Kòrsou, mi ta hasi negoshi ku Kòrsou. Pasobra na Aruba mi no por, pasobra bosonan ke disi loke boso kier ta plaki belasting. Hende ta traha awendia pa paga belasting, negoshinan. Kada biaha un forma, komo e un reforma nobo, un reforma nobo. Pero esei te. Mas disidí kaba unda mi ta bai treat bo weer, ruman. Pasobra. Mi ke un white meat di Wendy's. Mi ta bai babo Wendy's. Ey, like and share shonan. Like and share. Wak e premionan awe. Wak e pre. Ey, awor kita bo chance. Paso bo tin bo tin un par di minuut mas. Djes tres Pa bo minuut. like and share. Paso dos or nos ta saka e ganador di e premionan. Wak e premionan ku nos tin awe. Karchi di Bingo Aruba. Karchi di Bingo Aruba. Nos tin e jug special aki di Balashi. Nos tin seti dominó di Balashi. Nos tin voucher di Wendy's pa bo saboreá. Ticket di bingo di Mini Mega Plus y tambe Lotto 5 pa mañan cu riba par di shen mil eldo. Y tambe mousepad di trempan. Ke men awe premionan Completo. grandi. Cos completo, bingo Aruba, jug di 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 Balashi. Y bo sa ke jug aki si bo ta bay cana den den cunucu, bo ta bay cu bo cacho tambe. Anto e tin un bak special no Pascal. Bo ta bay ke awa, ta bo so ta bebe awa. Bo cacho tambe por. Si. Bo ta kita e tin un coa abou nese, si bo wak, wak abou tin manera un rand. Bo ta kite, bo ta yena awa, bo kachó tambe ta bebe awa. Anto ta Ah, bo sa, un kos kompleto ta. Esei ta un jug spesial di balashi, un set di dominó, e karchi bingo, tur esei nos tin pa bo, voucher di Wendy's. I papiando di Wendy's, nos tin un representante di Wendy's awe aki den ku ta bai anunsiá Un salada nobo. Huh? No, será no? Come? Come metro be? Sí, nos tin hopi producto nobo. Bon Hopi tardi. producto. Well, Bon tardi, Speed. Bon Conta tardi, nos e Patrick. productonan nobo pasobra si tin un cos cu ta cana lihé ta e servicio di drive-thru di bosnan. Mi ta mi ta kere bo ta asina kustumá ku den kada bishita nos ta bin ku produktonan nobo ku bo pensa riba e salada. I bo ta pensa bon, bo ta pensa pasobra en bèrdat Wendy semper ta keda inová su menú. I e biaha aki nos ta bin ku diferente notisia i tambe tin mas na kaminda pero laga nos kuminsá mesa parti pa parti i despues di tur e hapnan un tiki marga ku nos a kaba di risibí kinan mi ta kere ta bon momento pa nos bai kome algo dushi. I algo sabroso na Wendy's. Pa kuminsá mi ta ta kere rekordá un i tur ku e fecha pa e final di e kampaña di e Chimichurri Cheeseburger Combo ta yegando, esei ta bai ta dia diesinko di yüli próksimo. Ke men ainda bo tin oportunidat si bo no a depositá bo bo ticket den e tómbola, bo por hasi esei for di awe kaba. Y esey ta masha facil, e ta pa tur e miembronan di e loyalty program di Wendy's cu no ta costa bo nada pa bira miembro. Bo ta djis bay ariba nos website, bo ta hinca bo fam, bo nomber, bo number di telefon y ya caba bo ta un miembro caba di nos loyalty program. Ora bo ta bay na calkier di e cinco restaurantnan di Wendy's rond di Aruba bo ta pidi bo chimichurri cheeseburger combo hunto cu un Coca-Cola Zero y riba e recibo bo ta pone bo datonan personal, bo ta deposite den e tombola y ya caba bo ta participando pa bira un di dos ganador di 3000 florin pa bo bay biaha unda cu bo ta desea. Mi ta kere of mi ta sigur cu ya caba Speed y Patrick a pensa ta na unda nan lo bay si nan bira e ganador di e premio aki. Y e ta cubri no solamente pasashi pero tambe estadia. Y ya ta hopi leu bo por yega cu 3000 florin. Pero fuera di esey tambe nos kier recorda tur e clientenan, henter e comunidad di Aruba ariba nos quarterly deal. Esey ta e e deal, e combo, e promocion cu ta pa un tempo limita so bo ta haya na Wendy's pasobra manera nan ta bisa na spañol en la variedad está el gusto. Wendy's ta percura pa asina tin un variedad constante di smaknan nobo ku e klientenan por disfrutá di dje. Pa lokual ku ta e di dos trimester di 2023, e quarterly deal tabata e Dave's Single Combo. Tambe bo ta haya e Strawberry Frosty i bo ta haya e Breakfast Special. Awor keda pendiente pasobra den e próksimo bishita nos lo bai e ora anunsiá kiko ta e itemnan nobo riba e menu pa lokual ta e quarterly deal di yüli te ku sèptèmber. Tambe mi kier a recorda un y tur ariba e Frosticino. Esey ta un bebida friu di koffie, hopi dushi mes y e ta bin den smaak di vanilla of tambe di chuculati. Tremendo pa bo dal y asina bo cuminsa bo fin di siman cune. Ta mustra un bon cos. Bo ta cla p'e? Tin nami di bao merdia wee, hermano. Ta feitino. Ainda, el, el di biaha, mi sa kiko e ta hasiendo. E ta riba e menu di Wendy's ku bo por pidi online, anto nan ta bin trese aki mes na ofisina di 24 ora ke men, ke men no ta wara bo hib'é, e mes ta pidié di biaha. Wel, awe ta Wendy's ku Neo Merdia. Danki pa bo bishita, Elizabeth. Nos ta spera di wou bo pronto bek. Masha danki, un felis atardi y un saludo pa tur e siguidornan di Enfoke y masha danki pa e acogida di henter Aruba na Wendy's. A bira un or mas 52 minuut aki nan den studio di Enfoke treciendo bo tur informacion pa bo di tur loke ta acontece riba nos isla. Nos bisa bo tin hopi noticia ta tumando lugar y ayera un di e noticianan cu tambe a hala atencion tabata e reunion cu ta tin den Parlamento di Aruba. Kaminda ku gremionan haña oportunidat pa por a papia ku e e parlamentarionan i riba nan preokupashon pa ku introdukshon di e kambionan e reforma fiskal. Palabra masha bunita, reforma fiskal. Un kos ku no en bes di paga BBO ora bo bende bo ta pag'é delantá, si bo ta haña bo plaka bèk, e no ta bai kosta bo niun sèn. Asina gobièrnu a bisa, wèl. E gremionan ayera a bai parlamento y a papia ku e parlamentarionan y pa ami bai bisa bo kon el a bai, mihor laga nan mes bisa bo kon nan mes ta haña ku e reunion a bai entre parlamento, tur parlamentario, esnan ku tei, pasobra manera bo sa no ta tur ta pos ta den parlamento, tin nos falta hende, pero e parlamentarionan ku ta tei a skucha for di e mesun gremionan nan preokupashonnan. Pa nos, si bin ku un lei nobo, eigenlijk e mihó ko no bin ku un lei nobo ta bin ku un reforma fiskal, manera wòrdu bisá den Landske Pakket. No tweak aki aya, bo sa hisa aki, ban pone esaki, no. Bin ku e reforma, sintando huntu ku komersio, sinta huntu ku tur e stakeholdersnan, bin ku e reforma ku ful un pais por karga. Miedo di komersiante uní, pero e miedo mas grandi ta ku ta bai drenta sin hopi plaka den kaha di gobièrnu. Ku nan ta bai bisa, Ey, e sino ki ta bon, hopi plaka drenta, nos por kuminsá lòs af debe i nos ta laga e lei aki. Anto esei ta hopi preokupante pa nos. Nos ta keda pensa ku BTW ta un mihó sistema. Oke, BTW e ta un sistema kaba hinká den otro ful ku bo tin un, einan bo ta kreando un level playing field. Nos ta apoyá ku ta un BTW di un tarifa di un base amplio. E ora si bai hasi tòg hasi e BBO na frontera, e ora nos ta pidi pa algun kambionan den e lei ei. I esei ta inkluí e sugerensia di mas grandi ku nos tin ku mester saka e palabra handelsgoederen, e limitashon di handelsgoederen for di e lei, pasobra esei ta pone ku bo no ta tratando tur kompania igual i e ta pone ku tin hopi. produkto ku ku un komersiante no por trek af i esei ke men ku preisnan ta bai subi sigur sigur. Dus ora ta introdusí algu anto anunsiá na na pueblo ku esa e manera ku nan ta introdusí no lo hisa preis, esei no ta bèrdat. Hasta desishonnan ku DIMP tin biaha tin preguntanan ku DIMP no por kontestá. Dus si abo ke implementá algu no por tin pregunta. Bo ta implementá algu ora e ta duidelijk pa tur hende i no ora tin kosnan ku abo mes ku ke implement'el. Esta den kaso ki ta gobièrnu pero ta DIMP ta vosiferá, ta e vosero di gobièrnu ora ta trata pa e kon aki. Anto si DIMP mes bisa abo ku nan no tin kontesta riba sierto kos mi ta bisa ta mihó bo buska e kontesta promé ku bo implementá. Pero mi ta kere ta ta duidelijk awe ku nan a komprendé tur nos puntonan si i nan sa ku nan lo mester bai atendé kuné. Ke men mi mi den den mi feeling tur hende a komprendé i nan sa ku nan lo mester bai atendé kuné. Awor ki ta keda na gobièrnu pa wak si bèrdat nan ta atendé kuné den futuro. Esei ta e gremionan. Pasobra bintikuater ora tabata presente pa ta komprendé anos ta promé di notisia. Anto nos a laga bo skucha kiko e gremionan a bisa despues di e reunion. Pero di nos eksperiencia, i abo ta igual ki mi ke meno, pafó ta un otro idioma ku paden. Ta komprendé? Pafó nan ta papia mas nèchi ku tur e kos. Pero laga mi laga bo skucha i mira kon e reunion a bai paden durante e enkuentro, e bijeenkomst ayera entre gremionan komersial huntu ku Parlamento di Aruba. Prijsnan no ta bahando y prijsnan no ta bay baha tampoco di un pa otro. Un preocupacion grandi di nos ta cu gobierno ta pensando solamente riba nan presupuesto y riba paga debe y cu nan no ta mira e efectonan na termino riba termino largo cu e lo tin riba economia y riba e participantenan e comercio den economia y e ora esey ke men cu prijsnan por hisa. Ta yega na un punto unda cu nos no ta bay por, nos como hende local no ta bay por sali come mas. E ta bay bira un luho di un biaha pa luna y pa cual pa algun ta asina caba. Miedo ta cu ora e placa drenta caha cu por ta ta bay laga e ley aki ke men nos mester haci hopi lihe un reforma fiscal si esaki bin no ta den nos man pero nos tin cu Buta un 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 reforma fiscal completo cu ta drecha tur e problemanan aki, no uno so. Na final di e dia e consumidor no tin niun caminda pa bay trek af. Dus esei ke men si belastingdienst ta sinta tras den nan stoel lesa korant i hasi nada, ami tabata anda riba mi plaka simanas, lunes, añas, i esei no mester ta e kaso. Esei ke men ku kosto ta bai subi pa kompania i esei ke men ku preisnan lo subi. Un parti di e solushon grandi lo ta buska kon pa pa e belastingdruk wordo dividí mas fair den komunidat kompleto. Realisá i introdusí algu ku tin ménos efekto inflationary effect posibel. Esei ta uno. E lei ku tin awor proponí no tin trato igual, pasobra ku no ta tur kompania ni tur produkto bo por trèk af manera lo ta asina ku un btw. Si nos ta skucha di tur parti ku unda ta afektá nos ta bai tin un mihó solushon di kon nos por sí tin un debe, pero bo no por keda chika e mesun kaminda pa paga pa paga e debe, nos mester wak kon nos por bai bèk atrobe na Hasi ku mas hende ta bai kontribuí ku e belasting. Nos no ta papiando riba ok kiko ta bai pasa ku e e hòmber chikitu, kiko ta bai pasa ku e loonbelasting. E loonbelasting ta bai baha? No, pasobra esei no tabata parti di e diskushon ainda, pasobra esei ta kosta plaka. I esei ami ta haya jammer ku nos ta papia kada rato riba un reform, pero nos ta no ta ègt reform nada. Nos ta draai aan de knopjes, chikito chikito, pero e kos grandi nos no ta touch, pasobra esei And sorry, that is politics. No tin manera pa midi e efecto den su totalidad. Bo ta haciendo algo un tiki a la wild card. Nos no por lubida cu otro gasto tambe ta subi. Dus no ta BBO so a subi, coriente a subi drasticamente, e bahe un tiki despues, awa a subi drasticamente y no a baha, y tin hopi otro gastonan cu tambe a subi. Ken a bisa awor, bo no por keda chica di e mesunnan anto kere cu un dia no ta yega cu algun mester cera nan porta. Esai tin su efectonan negativo pa bo economia y menos entrada pa gobierno al final. No tin e curashi politico pa tuma e decisionnan corecto necesario pa cu drecha e problema aki once and for all. Nos ta papia di BBO bij de grens. Te awe te ainda nos ta papiando di un BBO y un BAVP. BAVP ta ta algo temporal. Ban elimina e palabra, ban yam'e manera mester ta BBO y punto. Bo ta duna e comercio atrobe un otro liña mas di cos innecesario, esei ta un detaye tecnico chikito cu mi lo ke sugeri na Parlamento pa tambe sugeri na esunnan encarga pa nos por traha cu un termino BBO y no BBO, BAVP etcetera. Mañana ta bin cu BB mep, BB mester kico, genoeg babies. Si e prijs ta baha, en bes di kumpra dies produkto bo ta bai kumsa kumpra ocho. En bes di hasi bo hoña seis biaha den un luna bo ta bai kumsa hasi kuater, bo ta kumsa hasi dos. Bo ta hasi un biaha kada tres luna. Ke men no por ni ni departamento di impuesto mi ta kere por midi si di bèrdat nan ta bai keda produsí e mesun nivel subiendo òf si nan ta bai produsí inderdat mas. Aktualmente, manera señor Snijders a menshoná, no tin insentiva pa invertí. Semper nos a pidi p'e ta pa te partisipashon ora ta diseñá un lei asina di kuminsamentu, pa nos por partisipá, nos por diseñá algu asina huntu. I ora tur nos klaro nos ta komprondé ku no ta tur nos ta bai ta di akuerdo kuné, pero por lo ménos nos por ta tambe por ta parti di e arkitektura di e lei ei ora. Esei nunka no ta tuma lugá. Wel, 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 gremionan a bin rabiá i señora No, pero Tisa nada. Lasort a. Gobierno ta bon, e ta bon. Gobierno mi sa, Xiomara mi sa ta bon. Señora Tisa Lasort a sali brabo, brabo meimei di tur e gremionan. Bolpes den su man. El a laga e hombernan mustra kenson i el a tira bokete na ordo. Pero ma cosa Frank Snijders sa mi ku ta un gai ku normalmente ta hopi ketu, no ta papia hopi, ta un e ta un fiskalista. Segun mi ta un belastingadviseur di BDO, e ta presidente di ATIA. Pero e ta un hòmber ku ta papia masha poko, e ta un gai papiadó. Awèl, el a sorprendé mi, no, bon, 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 el a para nan tira su bon. Mi ke men su amigo Francis Saladin i i i Frans Ponson nos konosé nan kaba tiradó di mokete profeshonal. Pero nos a ripará ku tin par di gremio i bo bo wak mi ke men ku bo? Bo a skucha e tono di bos i e kolor di bos pafó despues di e reunion? Bo a wak e diferensia paden? Paden nan a bai basta duro. Pero laga nos mira e parti polítiko. Si nos a laga bo skucha e gremionan pafó i paden, laga nos laga bo skucha kiko e polítikonan ta bisa kon e reunion a bai. Locual fraccion di avp a bin ta bisa, tin un caida den consumo, tin un caida den inversion, tin un caida den consumo priva, tin un caida den consumo publico, tin un caida den inversion priva y publico, ke men Aruba n'e momentonan aki ta den punto di un recesion. Aruba awor aki ta e unico pais den Caribe cu no ta ofreciendo ningun incentivo pa inversion y awor aki nos ke bin cu un medida mas. Tambe nan a señalá ku gobièrnu a haña e un por siento di subida di BBO a trese hopi mas plaka ku nan a antisipá. El a kasi dòbel e entrada. Esei tambe ta un resultado di e oumento di preis, inflashon i tur esei. Dus realmente loke trese dilanti tambe ku e loke nos mester ta no un otro konkolmentu ku un otro medida riba pueblo. Tur a bisto ku nan kier un reforma fiskal komprehensivo ku realmente ta bolbe posishoná nos pais pa kresementu ekonómiko i inbershon. Ku un gran part di nos famianan aki na Aruba ya kaba tin difikultat pa bo por bisa kubri loke nan mester kubri di nan gastunan, tin difikultat ku nan entrada ke no ta yega bo por bisa te fin di luna pa kubri nan gastunan. Bo por bisa komo sinkuenta por siento di nos famianan aki na Aruba tin entradanan mas abou ku 3600 florin i n'e momentunan aki si bo wak e bestaansminimum e ta rekerí pa un famia por ehèmpel di kuater hende ku bo mester di mas ku 5300 florin pa por sobrebibí, pa por bo por bisa biba komo famia. Pero mi ta kere ta momento ku e gremionan sindikal tambe mester laga skucha di nan. Nos a puntra pa skucha nan, awor e mi a puntra e presidente di Staten ki dia ta yama e gremionan sindikal ku nos a puntra pa wòrdu skuchá i el a bisa mi na aña binti 25 e ta yama e gremio sindikal. Esei tabata e kontesta ku presidente di parlamento a kabi duna mi ke men manera kos ta pinta aki gremionan sindikal mes mester laga nan vos resoná, sino nan si no ta bai wòrdu skuchá. De sigur e alarmanan ta batiendo y ta momento pa Parlamento den su totalidad tuma accion y pa nos bin cu un, ya, un reforma fiscal comprensivo cu ta miho posiciona nos mes pa crece, bolbe na e crecemento economico y inversion. Pero e ta bai nifiká tambe pa e departamento mes, pa dem, ku nan mes lo no por bai prosesá tur loke tin den e lei aki den un manera fásil, ya kaba nan tin difikultat pa kumpli ku kona den e lei aktual, kòrda ku e lei nobo aki. Es un kantidat di puntonan di preokupashon i mi ta mira ku si pasa e lei aki asina aki e lo no ta bon pa no solamente ekonomia di Aruba pero en general mi no ta kere tampoko gobièrnu ta bai tene temporalmente manera ku nan a bisa una bes ku nan pasa algu asina aki ku aprobashon di koalishon e no ta bai kambia pa wou. E no ta bai kambia pa wou. Esei ta e politikonan manera bo por a skucha despues di e reunion riba e parti aki kon a bai. Interesante ta tambe nos ke skucha un parti di e politikonan paden di e reunion. Pasobra manera bo bisa bo, pafó tin un tono di bos, paden tin un otro tono di bos. Pero anos den enfoke ta kiso bo ta mira e kos aki, kòrda e notisianan aki bo ta wak otro kaminda, pasobra e medio no ta bai, pasobra gobièrnu ta rabia ku nan. Pero anos t'ei pa tene nan skerpi. Mira kiko a pasa paden. Keda pendiente ki nos mustra bo ki ta pasa paden. No? Pendiente aki, pendiente aki, pendiente aki. Pendiente. Marco, bo, bo, bo video no Pero ta promé ku nos prepará pa e video ku ta bai bin, mi kier a bisa bo ku na Kuerpo di Bombero e tres ofisier van dienst, e tres ofisiernan van dienst ku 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 ta tres tin, Awe, mal contento a bay entrega e auto. Ke men awor aki e officier van dienst cu ta riba dienst awor aki ta Gaddafi. Emilio German. Ke men si tin un candela aki. Un co grandi pasa. No tin. No tin officier van dienst. Pa bo comprende pasobra nan ta segun e ta bombero ta nan ta hiba maneho etcetera etcetera. Wel, esaki ta loke ta pasando. Prepara bo hos. Prepara bo kopo, so awe ta mañana, no mañana, mañana di San Juan, mañana di Deragay, candela ta spat. Rond Aruba. Ke men pa boso tin un bista ku e nan tin un malcontento den cuerpo di bombero. Pero nos video ta claro man. Nos video ta claro, laga nos pas'e, pasobra nos tin mas cos pa bosnan, djis aki rato, pero ate aki con cos segun Patrick a stoba paden. Den e resiente projectionsnan di Banko Sentral pa aña binti binti tres, pa lokual ta trata real economic growth, esaki ta e baseline scenario, no e worst case scenario, e baseline scenario, nan ta papia di one percent, one point seven percent decline den private consumption, esaki ta prome ku e BBO di 7% wòrdu ingevoerd, di 2.2% decline den public consumption, di e problemanan ku healthcare mester paga hopi di e remedinan ta kibra tambe e purchasing power di e ciudadanonan, di un 5% reduction den real public investment ku praktikamente e inversionnan publico ta bayendo atras y tin un 3.3% drop den real private investment tambe. Ke men decline den consumption, public y private, decline den investment, private y public, voor e 7% aki aan de grens. Nos no a yega e breaking point caba. Pero nos ta mira indicacionnan caba y esey ke men cu ora haci pio pa agrega e BBO aan de grens manera ke e ta diseña awo den e ley, en berdad e ta djis bira mas pisa. Actualmente, manera señor Snijders a menciona, no tin incentiva pa inverti. Esey ta pone cu atrobe loke bo tin caba ta bay atras. Menos inversion, loke nos tin caba ta bay atras. Dus e e peliger ta ey sigur y nos tin miedo cu hende no ta capta cu e tin e peliger ey. Tur hende tin un diferente tolerance level y na Aruba hopi di e companianan di mas chikito esunnan cu ta bay esunnan cu ta bay yega nan breaking point lihe. Mi ta kere den nos totalidad Nos ta nos ta hopi serka i esei ta pakiko nos tur ta sinta aki nanan pasobra nos ta sinti ku nos nos ta na e breaking point i ku esaki ta bai ta e ultimo druppel. E sifrasnan ku señor Eman a demostrá awor ei por ehèmpel esun ku señor Balkestein a demostrá mas trempan tambe ta sifrasnan ku ta por lo ménos mustra indikashonnan ku tin kaba i nos tur mi ta kere tin eksperiencianan anekdotal ku ta demostrá ku tin problema. Wel. Bo a skucha kiko a pasa paden. I hende ta rabiá. Ke gobièrnu ta bisa bo un tremendo reunion ku gremio. Bo a skucha Berlise ta bisa bo esei ta mihó kos ku tin. Ku gremio di akuerdo? No. Gremionan no ta di akuerdo. I nan ta esun ku ta hasi negoshi. Ta nan tin ku bai paga di e barbaridat di desishonnan ku gobièrnu ta tuma ku ta malu pa negoshi. Nan ta bisa bo den tur manera, den tur idioma, den tur koló, pero aparentemente E no ta yuda, pasobra no kenan ke ata sinkuenta miyon den kaha atrobe pa aña. Pasobra kada aña ta bin ku un lei fiskal nobo, un kambio aki, un kambio allá, i kada bia ta ranka sinkuenta, kuarenta, trinta, kuarenta, sinkuenta, trinta èkstra no den kada kambio ku nan hasi. Anto ki ora ta sufisiente? I e sinkuenta miyon un ta bin pa traha skol, Juist. Pa traha caminda, pa drecha husticia, Ta drecha social. No. Ta pensa cu por trek e ta den, e ta biniendo for Hulanda y e ta cla pa bay Washington. Ta pa nan Georgia cu ne, ta pa nan lease auto cu nunca den nan bida nan lo por a lease. Nan lo a soña di lo por tin den nan bida. Abusá ku plaka di pueblo. Bo ta mira un austeridat den nan. Bo ta tende ku nos a bai generá entrada aki pa nos a baha e koriente ku nos a subi ku 30 En por bes ku siento. nan ta tende, ha, awor baby on the grens ta bin, nos a haña mas plaka. Nos si traha skol? No, nos a sera skol. Nos a sera skol. Nos ta bin ku medida. Despues bo ta haña un desgrasiado manera Andy, un desgrasiado manera Andy bisa, si, sendement di bela un ta yuda pa Habri skol bek. Habri skol bek. Bo ta, bo ta mira ekspreshon di un hende ku tin sin skol, p'esei no. Esei ta loke bo ke, pasobra un hende keda buriku manera abo, keda bestia manera bo, sin skol. Bo no por papia niun idioma, ni papiamentu bo por papia. Sinkuenta punta sinku. Bo ta komprondé, mi kimente, ki ora bo ta komprondé. Nan a bisa bo bia pasá ku e maskota yama esei. Ma ni esei bo no ta tende, bo ta bo ta keda ripi, ta manera un un koko ni ku nan bisa bo djes bia kon e yama, Nada. bo ta keda bis'é fout. Ègt dòm, hè? Ya. Pero anyhow, Ruman. bon pa yuda. Pero, shownan, ayera ta tin un konferensia di prensa, nos tur a kere ku nos ta bai mira e hòmber Barkmeijer presente pa splika Aruba Juist. kiko ta bai pasa ku Brett. Bo komprendé? Pasobra Bureau Rampen Bestrijding. Bestrijding a disidí ora di yama un konferensia, anto el a invitá medio pa bin aserka pa bin duna un splikashon. Pasobra nan ta keto no, nan ta na soño ke men. E ora nan a pone un wèker pa nan priring. Rino pone un wèker p'e, waf ta bin bei. El a el a kana manera un sonambulo, el a yega te na bra. Anto ora ke den el a spierta. Anto djeinan el a sali, anto unda bo ta kere el a bai? Bo mag bet. Bo mag bet. di bet Nos ta na bo tres chens pa bo El a bet. pasa un ATM. Kobra, anto. El a kobra i era ku ku su dertiende maand, o sea, i era ta vakantie uitkering. Bo por hasi. E tambe ta yeno. Adivina. Bo mag rei. Paso pueblo ta tur caminda y binticuater ora ta tur caminda claba manera bolo preto na bruid. Ora nos bisa bo ke homber ki no ta traha y cu bou ora di trabou, bou ora cu pueblo ta pague, e homber sinta den bar bo si keda wega mester cu boso. Boso ta kere ta algo personal nos encontra aki. Ate aki, ayera merdia. Cabe la cabi papi cu Rino Hermans la sali na careda pasobra nan ta ward'é cu urgencia pa e duna weerbericht sintá na bar. Teki. Eyden nan a señal'é. Awor bo ta comprende hermano cu Aruba. Abo ta bisa mi ki hamo ta ta na conferencia hier? E ta tey. E no a papia. E hamo ta tey? E ta tey si. Ba wak e, hermano? Ba wak e yera? Hallo? Benny. Ba wak e. Ba mir'é yera? Den conferencia? Sí, sí. No miré, abo ta bisa que ta tey. Na hende esun ka bai bisa, se muta Brian ta ken a bai, after e Joshua ta bisa que ta tey. Pero no a papia, un, un meneer jong a papia. Pero el a sali djeinan, sali na careda, bai stret den bar, prome cu su ijs smelt hunto cu su cu su drinks fuerte que ta bebe, pasobra ta on the rocks e ta bebe. Anto sinta ku lomba pa glas automaticamente ni ku awa yobe Bo ta mira. y ke bachata ta bati den bo cabes hamas lo bo tene estrena ku lamper lo bo tene estrena ta dal. Pero pueblo ta pendiente pa bret, pendiente pa pasada di bret, pendiente pa pasada di mal tempo, anto E homber ate ta homber ki. yena su lampi ku alcohol. Asina aki e ta mira tempo. Wak aki, asina aki e ta, e ta, e ta pendiente di tempo na Aruba. Anto, e, e no, esei no, ruman. Nos ta pag'é. E ta Nos, den, e ta den bar ta wak un ta ke tempo. nos ta paga su salario pa en bes ke bin yuda, e bin Aruba. Zoom mas, zoom mas. Yuda pa bo mira ku, kon e situacion di tempo ta. Pasobra por tanto e no gran kos. Pero un hende ku sali bisa. Pero meneer ta riba un paranda. No sali bisa ora baka hoga. Sali ta Abo pan abo bin pap. bisa despues ku ah awa yobe kaba nos mester i bosnan. Esei nos men Paso por abo mira. abo men sa ku awa yobe so bo ta sinta ku lomba pa Lomba kaminda. pa kaminda. Anto ya ku despues di tres kuater whisky mi ta kere pe ora ei abo Ya lus a tempo paga. e tempo pasa kaba. Pero esei te. Pero shownan eh na Turibana tin un situashon. Bo nan ta pidi atencion p'e. Laga mi wak aki pasobra mi tin wak mesora aki pa mi duna e adres corecto pa instancianan concerni atende. Um, eh, let me check mesora aki, let me check mesora aki. Na, eh, aki na rato. Si, na Turibana 34, e banda aki tin un buraco. E buraco ta habri y e ta hopi peligroso pa hende cu ta cana anochi. Ok? E buraco aki ta habri y e ta hopi peligroso pa hendenan cu ta cana anochi. E ta net pa bou di cas Turibana 34. Scucha mi bon, atencion instancianan concerni. E buraco aki ta habri net pa bou di Turibana 34 y ta pidi instancianan concerni pa atende cu esaki. Tambe nan ta pidi cu e caminda grandi na Palm Beach, den e area di Palm Beach 80, E kaminda grandi banda di Palm Beach 80 tambe no tin akseso pa peaton por kana den e forma sigur. I ta pidi instansianan pa ta wak kon matanan ta krese riba kaminda i ta pidi instansianan konserní pa por fabor atendé ku e situashon aki i ta den e área kaminda grandi di Palm Beach 80. Meskos tambe na altura di Tankileinder 99 C, Tankileinder 99 C ta kriando manera un dump, un dump. Anto kinan tambe nan ta pidiendo instansianan pa por fabor duna un man dal un clean up banda di Tankileinder 99 C. Esaki ta un petishon di nos hendenan ku ta pidi pa por fabor atende ku e situashon aki. Taco Bell ta buskando hende pa traha. Muchanan ku tin fakansi i ku ke un side job? Awèl, awor aki Taco Bell ademas ku bo ta haña un sabroso taco, quesadilla, burrito, soft taco, hard taco, nos ta dispuesto pa tuma muchanan ku ke buska un fakansi job. Ok, bo ta buskando un fakansi job den bo fakansi di skol? Awèl e ora ei bati na porta di Taco Bell, ok, bati na porta di Taco Bell y nos ta, bo ta yena bo papelnan y nos ta habri pa ricibi algun mucha cu ta willing pa traha aya na Taco Bell den temporada di vakantie. Kimen nos ta yuda bo pa bo hana haya bo zakgeld pa asina bo tin algo Pa bo cosa, pa bo pa bo tin un zakgeld den bo saco pa temporada di vakantie or for bo caba bo tin bo cumpra bo con di school etcetera etcetera. Basta bo no come tur e taconan si. Laga pa nos. Laga pa nos. Tambe e prome cu mi sigui pa un otro anuncio, esaki ta e dos ganadornan di e premionan cu nos tin awe pa e pueblo. Elma Cruz, Elma Cruz, esaki ta un dje ganadornan, ok, premionan ku nos tin, ta dos ganador, Elma Cruz i Liesje Harms. Liesje Harms, si bo konosé nan, notifiká nan, bisa nan ku bosonan a bira ganador di e like and share awe di E Facebook page di 24 ora den e noticiero di Enfoke. Elma Cruz y Lisha Harms bo premionan ta e premionan ta wara bosnan. Aki nan Bin na prome oficina. bin prome ku cuarto pa cinco kora bon paso tin hende ku mester bai cinco or pero cuarto pa cinco nan a bai kaba e y y nan Y ta al si, y estilo si, di y, ambtenaar. y si bo no bin busk'é nan ta bai kuné. Nan ta bai ku e premio tambe. Paga tinu. Ok. Ta manera di gaba hende. Ta manera. Anto tambe mi kier a bisa bo ku tin e timeshare ku tambe ta pa bende, 1250 dollar shete dia kuater hende den kamber na e e Divi Golf Divi Golf Village Aruba ya Divi Golf Village Aruba e timeshare ku ta pa hür 1250 dollar shete dia bo ta keda nan. E ta dilanti di e piso mas abou, dilanti dje tin pool, tin jacuzzi, tin cushina, tin barbecue pit y hopi cos mas, wifi etc. Net net pa mañan bo drenta y sali dia prome di juli. Esaki ta un net un siman di pasa dushi pa ful e siman aki. Con drenta djasabra, sali djasabra. 1250 dollar, bo por tuma contacto cu nan, zoom un tiki pa mi, na. 5, 9, 4, 0, 8, 70. 5, 9, 4, 0, 8, 70. 5, 9, 4, 0, 8, 70. I bo ta haya e e timeshare aki pa hür pa un siman largo entrando mañan, sali prome di juli, 1250 dòler. Probechá, pasobra koke ta un ganga e ta. pa e siman ku ta bin. Nos a informashon tambe ku IMSAM a kabi haya un informashon masha bunita mes awor ei, Patrick. El a kaba, nan a kabi haya un informashon awor ei i e ta lo siguiente. IMSAM a kaba di wòrdu GCI accredit, ok? Acredite. Un paso histórico pa Aruba. Poco instituto médico den Caribe tin esaki. Awor nan por traha cu Baptist Health, ok? Esaki ta un samenwerking cu hospital. Lo ta posibel si hospital bira JCI accredit. Ok, akinan ta unda bo ta haya turista medico for di Merca. Ke men awor ki IMSAM por haya turistanan ku bin for di Merca ku ta bin Aruba pa tratamento spesialisá na IMSAM. E ta algo grandi pa Aruba si, Patrick? Hopi grandi. Hopi grandi. Hunto ku Baptist Health. Esei laga nos felisitá IMSAM ku e. Dòkter Reinhard i su team Ta di fiesta kompleto. awe. Hopi bon. Anto Pascal, bo sa ku, bo sa ku, bo a mira ku. Te keda riba. Ablief? Awe a landa bien abou, lo te keda riba. E te keda riba, se come tur e cheese balls ku nan a pone pa selebrá pa riba. A laba di playa. Mira aki, bo stan skonde cheese balls, a lata come tur. Mientras tanto, Nos ta mira, tuma nota, wak si por ta eko pa mi di, di, eko di e, e website chikito ei. Mm. Nan saka, so nan a, eh, Misha manda un mensahe, e, e ta, e ta, el a bira manera poeta, of e ta bira manera un persona, um, kon, pero e, e, tin ku wak si, pero um, den un website hopi chikito, hopi chikito, si. A pone un publikashon kaminda Misha ta konta den e página di notisia aki hopi chikito ku ta bisa lo siguiente, Hende hòmber tin hopi mas problema, aparentemente tema kaba na Aruba pa pa atendé. Anto segun Misha, hende hòmber, esei el a deklará na e website chikito ei, Tin hopi mas Hende hòmber tin hopi mas problema pa ekspresá nan amor i kariño ku un hende muhé. Awor, ami tin kontesta pa bo. Hende hòmber kasá, bo falta un pida. Despues di e di dos palabra, bo falta un palabra. Kasá, nada mas. Esei so ta. A buen entendedor, pocas palabras. No ta hende hòmber tin problema pa ekspresá nan amor i kariño ku hende muhé. Hende hòmber Kasá. kasá. No, no, no por, nan no mag. Mi ta spera bo ta komprondé, Misha, kiko nos ke men ku bo. Pero dikon un parlamentario ta bai papia di. Pa soportá e ta pasando den den e situashon ei no. Pero e ora bo falta un palabra. Hende hòmber kasá tin hopi problema pa ekspresá nan amor. Klaro, pasobra. Ta kos fiano pa bo mand'é. Na Aruba nan por, pero nan ta bai Hulanda si klabá. Uh, asina ta. Pero e piedra sigui hincha i bo bisa sapato. Nos wak ku ta pasa di dia na nos dilanti. E esei te pawe, anto kuantu dia? Oh lo, ora bai laga nos aki tambe ruman. Ey, keda pendiente pasobra djaluna ku Dios su poder mi ta bisa bo un kono. Ey, ora mi bisa bo ku tin politiko Den gobernashon ku ta gaña, no ta por nada mi ta bisa bo. Pasobra ora ku un yu komo gobernante ta sigui gaña pa tapa pa su tata, nos ta den un problema. Nan konosé kaba komo gañadó, pero mi ta konta bo djaluna kiko eksaktamente ta pasando. Bo ta bai tende kon, bo ta bisa, mi ta bisa konchale, kon bo ta biba pa gaña? Kon un gobernante por biba pa gaña, pero e bèrdat bo ta gar'é. Klaro. E bèrdat ta yega. I e bèrdat ta ei trobe ke bo ta bolbe gar'é ta gaña. I esei ta Evelyn Wever Croes. Pero djaluna bo ta sa dikon. Aruba, awe ta djabièrnè. Un besito riko pa bosnan. Bai poko poko tende ta fin di siman mañan poko poko ku e huma di San Juan. San Juan kora bon ku Xiomara ta kana wowo tapa ta buska ku un palo den su man ta buska gai pa mata. Gai pa mata ku dòp en dal den bo dal bo un palo den bo kabes. Mañan sera bo kurpo den kas pa si bo ta pa bo un palo di Xiomara. Xiomara kana ku palo. I su man ta pisa kora bon. Su man so? Ya. Segun e sapato tin mas kos ku ta pisa. Sapato pidi pordon. Aruba danki. Pasa un felis atardi nos ta konsiente. Meskos ku tur dia awe tambe bo ta tin varios opshon unda pa sigui bo notisia. Nos tur kinan na Headlines Group ta yama bo danki ku bo ta skohe pa tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid aki na Boguia 88.9 kanal 55 riba YouTube òf riba página di Facebook di 24 ora dot com. Pasa un felis atardi bai poko poko den fin di siman. Keda pendiente riba 24 ora pasobra manera bo sa nos ta e promé di notisia. Si tin un notisia, serka nos bo ta mira e promé. Si no, djaluna mèrdia nos ta atrobe den otro edishon di Enfoke. Pasa un bon i felis fin di siman. Te djaluna.